Demê şima be xêr, temaşevanê Xela TV. Ez Şîlana Karêrî. Di heftî de defê bername çêkenîme Xela TV de ebe namê Hênîyê Xoşebere. Formatê programê ma, î kesê ke serkewtê, î kesê ke jîyana xo de çîyê de balkeş, çîyê de serkewte ardo ra meydan, ardo ra şûne, ma wazenîme ke î kesan meyman kime, înan zê rol model nîşanê qicanê xo, gêncanê xo dime, înan ra îlham bigêrîne. Ewro meymanê min ê ewro jî tam jûyê de nîyanên o. Meymanê mi gorê domantîya xo, bêkesîye û bêîmkanîya xo ra zaf çîyê balkeşî, zaf çîyê delalî ardî ra meydan. A verêne, no meymanê mi xebetkarê zonê zazakî yo. Aye ra ke seba mi zaf zaf muhîm o ke ewro programê min o teze de, no programê min ê verîyon o Xela TV de, nîya mordemê de delal mi bîyo meymanê mi. No verî, her çî ra ver, 4 serrî teyna wanito bêîmkanîye ra. Ez tim vana ke bêîmkanîye çîyê de bîn a, îmkanî estê to nêkerdo çîyê de bîn a. Aye ke seba mi zaf zaf qîmet o. 4 serrî gorê nê çar wendena xo çîyê karê henînî ardî meydan kî wexto ke mi na heşêne, wexto ke mi karê meymanê xo qayt kerd, ez be xo hekmet kewta. Aye ra ke zaf zaf ancîna sipas kena. Karê xo çi yo? Seke mi va hîna 4 serrî teyna wanito. Domantîya xo de sermîyantîya kîyan kewta vile. Seba zonê kurdî xebat kerdo, zaf îşkence, zaf zulm dîyo. Yanî se bîyo bîyo tor î gamê de xo tepîya nîyesta. Ewro roc 30 kitab tercume kerdo. Wayîrê 16 kitaban o. Mektebê ortî tewer ra qedîno, wexto ke bîyo 50 serre, şîyo xo lîse de qeyd kerdo. Yanî nî çî gorê her kesî nîyê. Aye ra ke seba ma zaf muhîm o, naye bîyarî ra zon. Ewro roj Diyarbakir de Weşenxanê Rosna de edîtor o, aye ra het ra cî semîneran dano, mabênê nuştoxanê Vatî der o. No name ez ke vînena, hîrê çî yenê vîra mi. A verêne mordem be xo bawer bikero. A didîne aqil ke çinî bî, aqil ke bî îmkanan ano ra meydan, îmkanê bêaqilî çîyê ra nêbenê. A hîrine çi beno bibino, mordem be hêzê xo, eke to wast, to ana ra şûne tim û tim. No hêca, no meymanê min o hêca, Roşan Lezgîn be xo, mamoste Roşan Lezgîn, to xêr ama programê ma. Xêr mîyan de bê, Şîlan Xanim. Programê to xeyrin bo. Zaf sipas kena. To rê zaf zaf sipas kena ki to na daweta ma nêşikite, to ewro beşdarê programê ma bîya, to ma zaf kêfweş kerdîme. Tabî seke her kes zano, ez to ra nêvana ki to şikîna wa xo bidê nas kerdene, wa to nas bikerine. Ez bawer kena ke zaf kes çî to nas keno, aye ra ke ez na perse vêrena ra, ez ca de wazena ke dest pirodinî. Çunkî ebe zanayîşê to ma wazenîme ki zaf însan cî naye ra îstîfade bikerîne, wa ma naye ra serê babeta xo bikime û ravêr beme. Qesa min a, persa min a verêne to ra keko, ez zana ki to çend serrî yo birêz Lezgîn, xebatê to serê kurmanckî, serê zazakî, vacî belkî daha çîyê de bîn fam kenê. To na derheq de zaf xebatê to estê. Yanî gorê to ewro hande qêret, hande xebat, to Vate, hetê Vatî de, tewerê Vatî ra cî tayê roştobîrê ma, tayê nuştoxê ma na cîhat de karê xo estê. Ma pêro nînan ke bîyame têhet, zonê ma, rewşa zonê ma ewro çi hal der a? To vana se? Yanî ma, omidê ma esto ki ma zazakî raxelesnime? Ya yew qala esta vanê, yanî merdim eger heta ke rih nêdo, yanî hêvî esta ke bicûyo. Êdî çiqas ciwîyeno, çend serrî ciwîyeno ma nêzanenîme. Feqet heta ke merdim nefes bido û bigêro, heta ke ma vacê riho germin merdimî de bibo, merdim nêeşkeno, hêvî xo nêbirneno, merdim hêvî xo nêbirno baş o, mucadele wa. Dinya pêro mucadele wa. Zaf ziwanî, ma vacê ziwanê dewletan bîyê, ziwanê împaratorîyan bîyê, eyro ziwanê merde, belkî ê milet zî mîyan ra darîyayê we şîyê. Mesela sey ziwanê Sumeran, sey Akadan, sey Îlamî, to ra vacî, çi zana, zaf ziwanê ke ma vac hukm kerdo zamanê xo de enê erdan ser o, ma vac enê cehiko Kurdistanê ma tede û der û dormeyê ma de yan zî Kurdistan bi xo de zaf ziwanî bîyê ama eyro çinî, bîyê vindî şinî. Yanî muheqeq ma nêzanîme ziwanê ma heta key maneno, key mireno, ma nêzanîme. Feqet ma vac eyro zaf kî ma vac ma yew rewşêka baş e ke keyfê merdimî ci rê bîyo, merdim pê keyfweş bibo, nîya. Mesela ma vac Dêrsim de ziwanê Dêrsimî merdo, kirmanckî Dêrsim de merda. Yanî belkî tek tek kesî qisey kenê, kesê ke emrê xo ma vac 30 ra cor o. Feqet domanî, xaseten ê ke emrê înan ma vajê 20 ra cêr o, êdî ziwan qisey nîkenê. Û heta eleqe zî nîşan nêdanê. Mesela ma vajê enê rojan to dî çi bibî, yew kampanya bibî semedê dersa weçînitişî a kurdî mekteban de, sinifê 5, 6, 7, 8 de, Diyarbekir de yan zî ma vajê tay cayan de eleqe bibi, feqet Dêrsim de zaf zêde çinê bi. Her çiqas ma vajê ez nêvana ê roşnvîrê yan zî zanayê yan zî kesê ke Dêrsim de ciwîyenê ê zî daxilê kampanya bî ama yew eleqeyêko cidî zaf Dêrsim de nîşan nêdîya. Eno çi bi ma nîşan dano? Ma zanê ke êdî kirmanckî Dêrsim de merda. Qisey nêbena. Asîmîlasyon yanî resa merhelaya peyîne. Êdî asîmîlasyonî karê xo temam kerdo. O semed ra hanî yew çîyêko ma vajê keyfê merdimî bîyaro, yan zî ez keyfweş bibî, yan zî razî bibî, ez nêşkena vajîme rewşa ziwanê ma baş a. Feqet yewna çî esto, ma vaj enê serranê peyna de, enê 10-20 serranê peyna de, badê serranê 2000î taybetî, ziwanê nuştekî, yanî o ziwanê ma ke ma vaj ziwanê dewan bi, yanî zazakî, yanî kirdî, kirmanckî, dimbilî, yanî ziwanê dewan bi, yanî ziwanêko vatişkî bi, zaf zêde çîyê metnê xo yê nuştekî çinê bî, kes nêeşkayê biwano, binusno. Nika enê serranê peyînan de bi yew mucadeleyê dînamîkanê şexsî, dînamîkanê sivîla binêna aver şîyo. Eyro ma vacê en 10-20 serranê peyna de belkî 300 tene kitabê ma neşir bî. Ma vacê dergî vecîyeyî, qezete vecîyeyî, dergî, kovarê ku nika zî vecîyenê estê. Aha eno înternetî ra ma vacê îstîfade kenê, programa virazenê, sohbet kenê. Axir enî çî zî, yanî ma vacê eno xeyret esto, yanî sey zamanî verî enî çî averşîyayîşê, yanî keyfê merdimî anê. Feqet umûmen eger wexto ke merdim awneno şarî ra û xaseten zî seba ke domanî qisey nêkenê. Çunkî yew ziwan eger domanî qisey nêkerê, amayeyê, îstîqbalê ê ziwanî talîke de o, o ziwan mîyan ra darîyeno we. O semed ra ma ke awnîyenîme, ma vacê mîyanê kesê ke zazakî qisey kenê, Dêrsim ra bigêr hetanî Motka, ma vacê Varto ra bigêr hetanî Aldûş, eno mintîqe de ma vacê kurmancî û zazayî têmîyan de qisey kenê. Zazakî ma vacê êdî ewk de ya, yanî verba vindîbîyayîş şina, yanî verba vindîyayîş şina. Yanî gorê nî hande xebatê şima cî, hîna şima vanê yanî verê mergî der o, ma nêşkînîme raxelesnîme. Tu hîna aye vana. Ez tam aye nêvana, ez nêvana ma nêşkenîme raxelesnîme, belkî ma vacê ama çetin o. Çetin o yanî. Yanî peki, gorê to berz nîya. Gorê to mamoste, qey hande canê Kurdistanî de î merhalanê bînan de, î canê bînan de nê, Dêrsim de zaf vahîm o durumê zonê ma? Sebebê naye çi yo gorê to? Dêrsim, Dêrsim ti zanena 1937, 38 de tertele de Dêrsimî darbê zaf giranî werdî. Eno zaf wextêko dûrî nîyo, nizdî yo yanî. Ma vac, çi zana bi hezaran însanî uca amey qirkerdene. Ê dînamîkê xo yê varnî, ê dînamîkê ku ma vacê o cemat, o komel Dêrsim de payanî ra girewtê, ê mîya ra darîyey we. O Dêrsim, şarê Dêrsimî 10 serrî surgun de mend. 12 serrî surgun de mend. 38 ra hetanî 50. Hetanî wexto ku ma vac enê Partî Demokrat, şey, Demokrat Partî yena karî ser, hêdî hêdî Dêrsimijî firset vînenê, yan zî ma vac binê nermayî virazîyena, eşkenê surgun ra ageyrê, bêrê Dêrsim. Feqet wexto ku surgun ra ageyrê amey Dêrsim, êdî qet bi, yanî o ma vacê tradîsyon, o gelenek, gelenekê ku ma vac hezaran serra ra bîne, ma vacê zon, kultur, filan, bêvan, o pêro sekte guna pero. Yanî ma vacê sekte gilê yew dare bigirê, dare ra ci ra bikerê û tu berê şêrê yewna ca de biçiknê, êdî a dare dare nîbî, êdî Dêrsimijê verînî nîbî, travma girane bî, yanî sendrom viyarna. Esas ma eşken vaco sendromê Dêrsimî, yanî tertele yew sendromêko giran bi. O tirkî musayî, awnîya ke yanî kurdîtî, yan zî ma vacê îşte ziwanî îna bela o, belay sereyê îna o, yanî beno sebeb ke qetil bibê. Û xusûsî Dêrsimî ser o, ma vacê polîtîkayê asîmîlasyonî zaf, zaf bi xurtî amey tetbîqkerdiş. Îşte mektebî ronîyey. Yanî ti zana esasê xo de polîtîkayê dewlete, ena polîtîkayê ku kurdan ser o tetbîq bena, teqrîben ma vaj tîya ra 110 serrî, 112 serrî, 114 serrî verê cû ronîyaya. 1908 de, 1908 de Selanîk de ena ewk esta, Cemîyeta Îtîhat ve Teraqî. Îtîhat ve Teraqî Cemîyetî tirkî vanê ya. A uca de yew kongre virazena û zaten eno çî, ena Îtîhat ve Teraqî Cemîyetî verê cû ma vac 1889 de hetê sewbîna merdiman ra ronîyaybî. Ma vac Îbrahîm Temo, Abdullah Cewdet, Îshaq Sukutî, Mehmed Reşîtî va, yanî talebeyê ewk wanenê, ma vacê doktorî wanenê, tib wanenê. Ê semedê ma vacê tamamê miletanê ke binê Împaratorîya Osmanî de ciwîyenê, semedê îna îtîhat, yanî pêgirewtiş, yewbîyayîş û teraqî, teraqî kî maneyê averşîyayîş, yanî ilerleme, birlik ve ilerleme cemîyetî, o qeyde bi name, bi çekuyanê ê wextî, ma vac vanê îşte Îtîhat ve Îtîhat Terakî raver beren, berayene û pîya bîyane, hereketê pîya bîyane bî. Eya. Feqet dima, dima, dima kuna destê Jon Tirkan. Ena ewkan de ma vac, xusûsen ewk ra pey, Kongreyê Selanîkî ra pey, 1908 ra pey, kuna destê Talat Paşay, Enwer Paşay û Cemal Paşa ya. Enê kî tam tirkperest ê, yanî tirkîst ê. Û uca de, tabî Ziya Gökalp kî aqilmendî îna û uca de programê xo ronanê. Vanê ke ma êdî tenya ma tirkan ser o şuxulîyenê. Tenya ma yew mileto tirk ra yeno meydan, ma ewk kenê. Feqet miletê ku mîyanê ma vacî tirkan de ciwîyenê, yan kî erdo ku xo rê sey dewlete tayîn kenê, dîyar kenê, ew erd de mileto ku ciwîyeno, vanê ma xirîstîyanan ma çi biker, ma nifûsê îna mubadele biker, yanî yan zî ma tehcîr biker, yanî ya ma bibedelnin, mubadele biker, yan kî ma mîyanê erdê xo ra vecê. Feqet derheqê kurdan de, kurdê ku musulman ê, vanê ma înan bike tirk. Yanî qerarê asîmîlasyonî o wext yeno girewtiş. Û elewîyan kî, kurdanê elewîyan kî vanê hem ma elewîyan semedê îslamîyetî asîmle bike û hem kî hetê etnîkî ra zî seba kurdîtî asîmle bike. Yanî ê kurdanê musulmanan qet nêbo seba ke musulman ê, ê înan tenya hetê etnîkî ra asîmle bikîme, ê elewîyan di asîmîlasyonî, hem hetê bawerî ra, îtîqadî ra û hem kî hetê, ma vajî etnîkî ra, mîlîyetî ra. O qeyde tetbîq kenê. Yanî eno çî îne, zaten yanî zulmê serê Dêrsimî di qat bî gorê kurdanê bînan. Elbet, hem hetê bawerî ra, hem hetê etnîkî ra, îtîqatî ra, kulturî ra. O eslê xo de Dêrsim de yanî yew çîyo cidî çin yo, yew ma vace, yew vanê îsyan, yew îsyan falan çin yo. Ê bi xwu mudaxele kenê. Ê bi xwu yanî rayîr virazenê, der û dormê Dêrsimî gênê, kunê mîyanê Dêrsimî û axir terteleyê 37, 38î virazenê, qir kenê. Û dima kî tabî mileto ku maneno înan kî ma vacî ewk kenê, şirawenê, ruşnenê surgun, 10, 12 serrî, heta ma vacî 37, 38 ra heta 1950 surgun de manenê. Tabî wexto ku surgun de manenê, ziwanê înan vurîyeno, kulturê înan vurîyeno, qetlîam dîyo, o semed ra sendromê Dêrsimî giran o. Û dima kî tabî kî ser o tim gurîyenê, nika kî gurîyenê. Enê meseleyê çepîtî yanî solcutî xusûsen mîyanê Dêrsimî de ca gênê. O kî yew, yanî mi gore o kî yew proje o. Tabî kî ena çepîtî, solcutî yanî tirkî ser o virazîyena, ziwanê tirkî ser o virazîyena. O semed ra eyro zonê ma, yanî zonê Xizirî, Dêrsim de çi heyf ke nêmendo. Yanî enê tay pîlî ma vacî ê ke emrê îne 30 ra cor, 40 ra cor, 50 ra cor qisey kenê. Feqet ma vacî da 20 serre badê pey enê kî mîyan ra darîyenê we, Dêrsim temamen yanî ma vacî ziwanê xwu ra dûr kuno. Belkî ma vacî bizanê ke ê kurd ê, kurd bîyê, feqet çi heyf ke mîyan ra darîyenê we. Cayanê bînan de zî o qeyde. Mesela ma vacî ê ke dewlete xusûsî ser o şuxulîyena, ma vacî sey Pali, heta Çewlîg, ma vacî Xarpêt. Yanî keko gorê to, to zaf înformasyono muhim da serê Dêrsimî, qey Dêrsim de nika zazakî qedîyo, to zaf, yanî o ke mendbî, seke to va, yanî çepê tirkî kewt aca, o bîn cî înan qedêna. Yanî gorê to na zanayîye bîye ya henî bî? Yanî naca de rolê dewlete ancîna esto? Tabî kî. Tabî kî. Mesela ma vacî belkî dîrekt ti nişkîn tespît bikerî. Yanî sey belge nîyo ama merdim netîce ra fam keno. Nika bîyenê sîyasî yan zî netîceyê sîyasî ti ewnîyena netîce ra, ti o netîce ra ti sebebê ci vecena. Yanî sonuç ra ti başlangıcê ci vecena. Yanî eno çî reseno kamca, kontrol destê kam de o, kam manîpule keno. Tabî kî o qeyde o. Eno çî ma vac mucadeleyê Dêrsimê ke ma vac hinek Marksîzm, Lenînîzm uca de populer bi. Hema kî komunîzmê, ma vanê ma komunîzmê. Komunîzm dinya de îflas kerdo, nîmendo, feqet bi israr Dêrsim de hema zî vanê ma komunîst ê. Axir uca de kî se beno, enî sosyalîzm, komunîzm ya zî ma vacî demokratî herinda kurdîtî de îqame beno. Yanî uca de xwu îfade kenê. Heta mesela tu dî ge-ge vanê îşte Dêrsimli olmak ayrıcalıktır. Yanî uca de ê herinda çî de îqame kenê. Yanî xwu uca de ma vacî tatmîn kenê. Yew ara, yew cayê ara o. O semed ra Dêrsim de ma vaj zonê ma, ez vajî şîyo yanî, nîmendo. Peki, fakat tabî babeta ma ewro Dêrsim cî, yanî heyano ke ma nacî qesî nêkerdêne, ma nêşkîne ravêrêne, naca de seba ma zaf muhîm a, çunkî wexto ke zazakî va, herî ver Dêrsim êno vîra însanan. Aye ra kî zaf muhîm bî ma serê naye qesî kerd. Ama zaf kesî cî nî vatenan vanê, zonê ma qedîno, zonê ma nîya bîyo, qedexe beno, serê ma zulmo zor esto. Peki, na êna zantene. Ma zanîme ke dişmen dişmentîya xo keno, wazeno ke hetê kultur ra cî ma, seke ma fîzîk wazeno ma bixelesno, kulturê ma, zonê ma cî binê bandore der o. Naca de para ma çi ya? Ma gereke se bikime? Yanî çareserîya naye çi ya gorê to? Yanî tabî destê ma de zaf asîmîlasyonî de yanî. Belê. Destê ma de zaf enstrûmanî çin î bi rastî. Ti rayk ma vacî kurdî bêdewlet ê. Bêdewlet bîyayîş xwu ra ma vacî wexto ku dewletê to çinê bo, quwetê to kî çinî yo, hêzê to zî çinî yo. Yanî ti destê to de enstrûmanî çinî yê ke ti pê ziwanê xwu rojane bikerê, ti pê ziwanê xwu bikerê populer, ti ziwanê xwu ma vaj bimusnê şarê xwu, o ma ereykewteyîme. Yanî wexto ku milet, yew milet erey kewt, xwu ra birînê to uca de ti darbê xwu ti uca ra werda. Ê verînanê ma, ma vaj kurda tarîx de, raşta ci kurda tarîx de çend dewletî ronayê. Ma vaj dewletê Merwanîyan, Şedadîyan, çi zana, enê dewletê cidî yanî, gelek çi zî, mîrektî înan kî bibî, mîrey, yanî ma vajê beylikî înan bibî, tay beylikî estê, ma vaj 600 serre, 500 serre emir kerdo, mesela mîrektîyê Bitlîsî, mîrektîyê Botanî, mîrektîyê Çemîşgezekî, mîrektîyê Paleyî, mîrektîyê Paleyî 1300 ra nat bîya. Mîrektîyê Gêlî, feqet çi heyf ke ewro ma yew belgeyo ku nuştekî enê mîrektîya ra bibo ma nêvînenê. Yanî ma vaj senî vergî arê daya, senî bac arê dawo, yan zî senî eskerê xwu tanzîm kerdo, yan zî senî yew çî mehkeme kerdo, yew sucdar senî mehkeme kerdo, eyro ma tu belge nêvînenê. Belge çinî bi, yanî kurdan tarîx de şîfaî xwu îdare kerdo. Eno yew handîkapêko pîl o, yanî ma mensubê yew miletê ene qeydeyê ke milet verê cû Kurdistan de îdareyê xwu bîyo, îdare kerdo, hukmatê xwu bîyo, labelê ziwanê xwu îstîmal nêkerdo, bi ziwanê xwu nênuşto, bi ziwanê xwu qanûn nêveto, bi ziwanê xwu emir nêveto, bi zimanê xwu ma vaj ferman nêveto, ma vaj bi ziwanê xwu. Bira Lezgîn, qesa to mi birnê. Yanî nînan nênuşno, ya nî belgî vîndî ra kerdî? Dewletê ke ma kerdî binê bandora xo, gorê to. Nê, ez vana çinê bîyê. Çinê bîyê, çunkî çira ma zanê ke çinê bîyê? Eger yew tek belge kî bibêne, mesela ma vacê eyro ma ge-ge yew şairê ma yew dîwan nusneno, ma yew muzeye yan zî yew arşîvê Îngîltere de vînenîme, ma yan arşîvê Rûsan de vînenîme. Yanî muheqeq eger yew çî bêro nuştene vindî nêbeno, yanî yew ca de vejîyeno meydan. Tarîx ra ma wexto meke kî ma binê bandora barbaranê henênan de me kî, yanî ewro roc bîle to vînit, Rûsya vana, Sûrîye de bîle roca ewroyî tayê barbarî kewtî aca, kulturê aca û muzeyê acayî çi bî har ra kerdî zû. Yanî aye ra ke zaf şaş nêbena ama tabî kî şima na cîhat de zaf çî cêgerê zanenê, aye ra ez bawer kena kî. Çinê bîyê. Çinê bîyê. Mesela dewletê Eyyûbîyan, dewletê ke heta Misir îdare kerdo, yanî enê Kurdistan ra bigê ta, ewk ra bigê heta Misir îdare kerdo. Eya. Yew belgeyê îna û resmî bi kurdî çinî yo. Ma vajî dewletê Merwanîyan, Xelat ra bigê hetanî ma vajî Heleb îdare kerdo, dewletê xurte bîya, yew belgeyê îne çinî bo. Mîrektîyê Botanî yew belgeyo resmî ke ma vajî hukmatî îne ra eleqedar, yanî mîrektî ra eleqedar, îdare ra eleqedar der kurdan yew belge xo dima nêverda û çinê bîyo. Xora Ehmedê Xanî wexto ku Mem û Zîn nusneno, uca de vano, ez enî nusnena ke seba ke şar nêvajo kurdî bê sinet û bê binyadê, yanî bê xo rê sinet û ma vacê ewk nîkerdo, hedef nîkerdo, amac çinê bî. Yanî ez wazena vajî, handîkapê ma yê ke tarîx ra dewrê ma bîyê, ma rê mîras bîyê, yanî çik çinî yo, ma erey kewteyê. Yanî to va ke ya ma se kenîme? Wexto ku ma bifikirî ma se kenîme, gerek ma rewşa xo baş tehlîl bikîme. Hem vîyarteyê xo, yanî tarîxê xo û hem eyro hem meşteyê xo. Eger ma xo raşt analîz bikîme, yanî analîzê xo raşt bikîme, o wext ma zanê ke ma eşkenî çi biki, çi nêki. Eya. Sek ma va dewletê to çin ya. Ti binê hukmê ma vajê dewletêka zaf xurte de wa. Û a dewlete bi heme hêzê xo, bi heme quwetê xo asîmîlekerdişê to xo rê kerdo amac. Ta ma vajê 1908 ra planê xo naw ro û o planê xo, o projeyê xo, yan kî a polîtîkayê xo bi awayêko ma vajê bê mabeyn, yanî misêwa, yanî sürekli to ser o tetbîq kenê. Yanî îşte ca ca qetlîam kenê sey Dêrsimî, ma vajê sey Zîlan, sey Diyarbekir. Qetlîam ra kam feletîya êdî îna tabiê asîmîlasyonî keno û nika kî o qeyde dewam keno. Ma ameyme serranê newayan, 1990an, uca ra pey hende asîmîlasyon xurt bi, êdî asîmîlasyon ageyra bi oto asîmîlasyon. Oto asîmîlasyon, yanî êdî to xo bi xo, xo asîmîle kena. Handîkapê ma zaf ê. Mesela ma vajê, ma ziwanê ma wexto ku erey kewt, nê bi ziwanê perwerdeyî, nê bi ziwanê nuştişî, ê ma yewbîna ra fam nêkenîme. Ma vajî di dîyalektî yewbîna ra fam nêkenê. Yanî ma vajî kurmanc û zazayî yewbîna ra baş fam nêkenê. Efendim, di dewî yewbîna ra fam nêkenê. Yan kî ma vaj zazayê Diyarbekir û zazayê Dêrsimî yewbîna ra fam nêkenê. Axir yew ziwan wexto ku nê bi ziwanê nuştişî, nê bi ziwanê kitabî, perwerdayîşî ya, nê bi ziwanê perwerdeyî, nê bi ziwanê tedrîsatî, eğitimî, xora o ziwan hêdî hêdî mîyan ra darîyan we û vera ê ziwanî de o ziwano ku to ser yeno ferzkerdiş, yanî tehekumê ê ziwano ku tu kewta binê tehekumê ci zî, o zî yew ziwano resmî yo, ziwanê ma vaj dewlet o, ziwano ku tere ser o kar amew kerdiş, standardîze bîyo, ziwanêko asan bîyo. Yanî o wexto ku ma vajî yew apartman de kî, wexto ku yew kurmanc, yew zaza bêrê têhet, yan zî yew dêrsimij û yew diyarbekirij ma vajî bêrê têhet, ê ke xebera îna ziwanê nuştekî ra çin ê, yewbîna ra fam nêkenê, a wext tirkî qisey kenê. Otoasîmîlasyon virazîyeno yanî. O ziwanê tu, ziwanê kurdî kurdan ser o ewk bîyo, yanî bîyo bela yanî. Ti belayê sarê kurdan o ya. Tabî kî ziwanê to to rê kerdo bela, vano ku ti îşte ti zana, belkî şima şinawito hepsê Diyarbekir de yan zî tebera nuştê, "Türkçe konuş, çok konuş." Tirkî qisey bike, ma vajê îşte mutlu bibe. Yanî Türk ol, mutlu ol. Yanî "Ne mutlu Türk'üm diyene." Yanî êdî tamamê ma vajê bi hêzê xo yo, yanî hêzê xo yo quwet, yanî bi zor, to mecbur keno ku ti ziwanê tirkî qisey bikerî û ti ziwanê xo terk bikerî. Yanî ti yew mileto ku bi eno qeyde, yanî gerek merdim enî çîya orte de rono, ma zaf zêde ne xo abartî bikero, mubalaxa bikero, ne kî xo qic bivîno. Yanî wexto ku ti ma se kenîme, yan zî hêvîyê ma çi ya, heto bîn ra handîkapê ma o zaf giran, yanî yan zî o çîyo ku paştê ma şikneno, yew kî eno sîyasetê kurdanê Bakurî ke ma vacê çepî ra dest pêke. Yanî solculuk ra dest pêke, bi mekteban ra dest pêke, ê sebe ziwanê tirkî ra dest pêke. Yanî ma vaj gencê ma şî mekteb wend, lîse wende, bî talebe, hereketê taleba bi verê 80, ti zana. Û dima bî ewkî, bî enê lîderî ne helbet çepê tirkan bî, kewtî mîyanê partîyê tirkan û Marksîzm, Lenînîzm, komunîzm bê ke xeberê îna dinya ra bibo. Têne ê kitabê ku ma vaj tirka tercume kerdê, ê kitabî wendî û tirkî fikirîyey, tirkî musey, îşte işçi sınıfı, niza çi filan bi, şîne dewan de tirkî qisey kerdê, behsê işçi sınıfı kerdê, behsê niza çi kerdê. Halbukî dewij çi zano, kurd çi zano, işçi sınıfı çi yo, proleterya çi yo. Ê pir bi tirkî vatî. Înan kî, yanî ziwanê resmî ê sîyasetê kurdan ewk bi. Enê talebeyanê kurdan, yan zî fraksîyonanê kurdan, yan zî ma vacê hîzbanê kurdan pêro tirkî bi. O kî paştê ma daha zêde şikit. Yanî kerd ke êdî otoasîmîlasyon biko dewre, otoasîmîlasyon. Yanî xo bi xo ma xo asîmîle bikîme. Xulasa birînê ma, ma vaj giranî bî û ma nişkey ma vaj yew aqlo kurdane, ma yew aqlo kurdane ma bala xo bid xo, yanî bi çimê xo ma xo bivînin, ma nişkey o firsat nêkewt destê ma, yan zî şarî nêverda, yan kî o qabilîyet, o yetenek, o maharet ma de çinê bi ke ma xo bivînîme. Ma amey kewtî eno hal, êdî serranê 2000an de ma ewnîyenê ke êdî domanê ma, emrê îne ê ku 20 ra vîyartê, ê pêro asîmîle bîyê. Bajarê ma Qers, Erzurum, Erzingan, bê Dêrsim, ma vaj yew qismê bakurê Dêrsim bigî, o bigê Malatya, ma vaj Xarpêt, Maraş, Kilîs, Entab, pêro rek asîmîle bî şî. Yanî ma vaj zemanêk sera 80 nifûsê Malatya, tîya ra ma vaj 50-60 serre verê cû kurdî bî, kurdî qisey kerdê. Ama eyro pêro bî tirkî. To rê vacê Erzurum, Erzurum merkezê kurdayetî bi, merkezê kurdan bi, eyro pêro merkezê ma vacê ülkücüyan o, merkezê ê ke dijî kurdan ê, yanî vera kurdan ê. Axir êdî asîmîlasyon ame Ruha, ame ma vajê Çewlîg, ame Diyarbekir. Eyro mîyanê kurdanê Bakurî de to rê ena vajî, Extîyar, ciwan ferq nêkeno, yanî kokim, ciwan ferq nêkeno. Keso ku asîmîlasyonî ra mutesîr nêbîyo, asîmîlasyonî ma vajî mezgê, fikirîyayîşê, qiseykerdişê ci texrîb nêkerdo, çin yo. Yanî her kesî para xo gorê xo ra girota. Feqet domanan hîna zaf giroto. Ma vajî ê ku sîyaset de hîna zaf giroto. Axir ma se bikîme, hanî eno halê ma hal nîyo. Tamam, halê ma hal nîyo. To zaf çî ardî ra zon keko. Seke mi va, eya, nî çîyê ke to qesî kerdê pêro estê, no xezeb serê ma kurdan esto, hîna cî esto. Nika vanê ya, to goçîne ke kerde zûye ra, dercîne cî xo ra ke. Tabii ki. Tamam. Ma naye zanîme. Dişmen dişmentîya xo keno. Yanî ma naca ra zaf çî, aca ra homid mekime, vanê çi, zaf çî mewazime, ma se bikime. Ewro roc dersa weçîntena kurdî esta. No belkî de gamê de qic a, ama gamê de muhîm a. Ma cayê de ma se bikime kî naye bişikirme, se bikime ci ancî ney hezê zonê xo, hezê miletê xo ma bidime domananê xo. Yanî gorê to, ewro ma kere kî domananê xo de ma mecbur îme, yanî ma şonîme mektebê tirkan, ma î zonî mecbur îme bimuşîme. Çunke heyano ke dewleta to çinî bîye, to mecbur a. Ewro roc ez cayê de bîn der a, dewletê de bîn der a, domanê mi naca şonê mekteb. Ama no seba mi, vanîme çi, engel nîyo ke ez kêna xo, qicanê xo de zonê xo qesî kerî. Wexto ke naca ama zanayene, domanê kî verde verbe zonê dayîka xo qesî kerê, zonê didîne û hîrine zaf daha rehet muşenê. Miletê ma de çîyê de nîyanên cî esto mamoste. Wê ez ke qicanê xo de kurdî qesî kî, kurdî mi, domanê mi tirkî nêzanenê bimuşê. Îngilizcî nêşkînê bimuşê. A çax îşte jîyana xo de zaf probleman vînenê. To naye ra vana çi, na raşt a ya xelet a? Raşte o qeyde wa. Yanî eger yew doman ziwanê xo baş bizano, ziwanê xo yanî ma vaj baş qisey bikero, baş bimuso, o doman eşkeno yewna ziwan zî daha hîna rehet qisey bikero. Çunkî eyro ziwanê ma, domanê ma zaf tay ê ku ma vajî akademîk yan zî ma vajî lîsans kenê, qismêkî îne eşkenê tirkî baş qisey bikerê. Ama zafê îne tirkî xo şikite wa, îfadeyê îne raşt nîyo. Çi rê? Çunkî her di îmkanan ra bîyê. Hem ma vajî ziwanê xo ra bîyê, hem kî o ziwano ku ma vajî îna ser o amo ferzkerdiş, o kî baş nêmusê. Çunkî o binê hişê xo de o pîlaqeyo ke ziwan virazena, yan zî ziwan dana fikirîyayîş, uca seqet bîyo, uca ra seqetî dest pê kerda. Xulasa, sek gama bîne mi va, seba ke ma ageyrîme xo û ma bişkîme ziwanê xo bidîme ciwînayîş, verê verkan ma rê yew zîhnîyet lazim o. Yanî enê çîyê ku to va, mesela ma fam bikîme ke eger ma ziwanê xo baş bizanîme, o wext ma eşkenîme tirkî kî baş bimusîme. Eno gerek bizanîyo. Yanî gerek ma vajî enê programa de, enê çîya de kesê ke îlim ra fam kenê, pedagogî, yanî ê ku enê çîya ser o şuxulîyê, yanî yan zî ma vajî ê ke zaf, domanê ke zaf ziwanî, perwerde û zaf ziwanî de vînenê, ê îlmî, ê zanayîşî ma vajî bi şarê ma bidîyê, bibê neqilkerdiş, neqil bibê. Mesela tîya Diyarbekir de yew dezge bibi dîsa, çend tene broşurî o qeyde amade kerdî. Dinya de ma vajî Amerîkaya Latîne de, Kolombiya de, nêza kamca, Îspanya de, to ra vajî Hindistan de zaf ziwan, yanî perwerde û zaf ziwan senî beno domanan de? Metodolojîyê çik o? Yan zî ma vajî netîceyê senî beno, ma vajî pêro maqaleyê akademîk bî, pêro mi bi xo zafîne tercumeyê kirdî kerdî, tercumeyê zazakî kerdî semedê miletê xo. Ama milet çiqas îne rê îstîfade keno, çiqas zano. Mesela qismêkî îne min Zazakî Net de zî neşir kerdî. Mi va ke wa miletê ma bivîno ku eger yew milet ziwanê xo bimusno domananê xo, ê domanî daha serkewte benê. Mesela Swêd de, Îsveç de eno metod tetbîq kenê. Swêd de 7-8 tene ziwanê resmî estê. Ama eqalîyetî ê ku sey macir, sey göçmen, yanî sey murtecî şî uca zaf ê. Her toplumo ku şî uca kurdî zî tede, her mileto ku şî uca semedê înan ma vacê muheqeq vanê wa ziwanê dayikê xwu bimusê. Çunkî domano ku ziwanê dayikê xwu ra dûr kewt, o, ma vac aora yê şikîyena, yanî ma vac özgüvenê ci şikîyeno, yanî xwu ra bawerîyê ci şikîyena. Eya. Enya, enê programa de, ma vac enê çîya de gerek merdim bi israr şarê xwu rê enê çîya vaco, munaqeşe bikero. Ma heta nika ma vac ma hem xeberdar nêbîme, şarê ma xeberdar nîyo û hem kî enstrûmanî destê ma de çinê bî. Mesela eno înternet zê yew enstrûmano baş o. Axir, eger ti pers bikerî mi ra, yanî ma vaj sebebê ke ma senî amey kewtê eno halêko ma êdî halêko xirab o, ziwanê ma destê ma ra şino, merdim eşkeno bi saetan qisey bikero, feqet ez nêwazena hende a mesela ser o derg bikî, zaf ra tay yena zanayîş. Nika ti zana merdim wexto ku yew meseleyê xwu, yew nêweşî xwu ewilî ferq keno ku merdim nêweş o. Dima ti şinê, ma vaj tehlîl kenê, filan kenê, filmê xwu ancenê nêweşxane de, doktor tehlîl keno, nêweşî teşhîs keno. Teşhîs keno, ya. Badê ke teşhîs bîye, dima tedawî dest pê keno. Yanî gerek ma kî, yanî ma vaj ma tarîxê xwu, tarîxê nizdî, tarîxê xwu yê dûrî, rewşa miletê xwu, sosyolojîyê miletê xwu, her cayê miletê xwu, her heta ra ma bizanîme. Eno ma bizanîme ke û eyro kî ma analîzê xwu raşt bikîme ke ma bizanîme ma se kenê. Ez eşkena di sernameyan de, yanî di başlixan de ez eşkena behsê ma şikînîme se bikîme. Belkî eno çîyo ke ez nika qal kena ana spontane. Aye ra ver, mamoste, aye ra ver ez wazena to ra çîyê pers kî. Yanî gorê to ma kurdan ewro nêweşîya xo ma tesîs kerdo ci? Ma nika zanîme kî nêweşîya ma çik a? Ya hîna nê? Nê. Hîna nê. Ma zaf nêzanîme. Ma hîs kenîme, ma hîs kenîme ke ziwanê ma destê ma ra şino. Nayê hîs kenîme ama ma hîna tesîs nêkerdo. Se şono? Kamicî nêweşîye nî zonê ma bena, ma aye nêzanenîme. Ma detayanê ci ser qisey nêkerdo, munaqeşe nêkerdo. O ez enê programan de zî ez ge-ge înternet de vînena qal kenê, îşte qalê zamanê verî kenê, îşte pêro ezbere qisey kenê. Yanî analîzêko xîtabê eyroyî bikero çin o. Mesela ez enê çîyê ke zaf enê programanê înternetî de virazîyenê, munaqeşeyê, sohbetê ke virazîyenê, tabî ki muhîm ê. Bi ziwanê ma virazîyayîşê înan muhîm o. Feqet muhtewaya înan, yanî naveroka înan zafê înan ki xam xaşil ê. Mesela senî ge-ge enê malayî estê roja îne camî de behsê ê tarîxê ma vac 1500 serre vercû ê meselan kenê, behsê ê eqîdeyan ke, menqîbeyan kenê, o qeyde mi rê yeno. Yanî zaf kî xîtabê eyroyî nêkenê. Feqet derheqê eyroyî de ez vana gerek merdim realîst bo, baş bivîno, tespîtê xo baş bikero û rojane, ma vacê roşinbîrê ma, zanayê ma, ê ke ma vacê şikînê ma vacê çî bivînê, qisey bikerê, o rolê xo yê ew kî kay bikerê. Yanî rolê xo o nîyo ke ti yew kitab binusnê, ti vacê îşte öncü Kürt aydını falan, o qeyde nîyo. Gerek merdim heqîqeten rojane tespît bikero û şarê xo rê vaco, ha, şar belkî pêro nîgêno ama qismêk tera ê ku zanê gênê. Ez to ra vacî, ez eşkena di sernamayan de, yanî di, Kerem ke. Di ewka de, di başlixan de enî çî îzah bikerî. Yew tera tedbîrê umumî estê. Yanî tedbîrê ke şar pêro gere bigêro. Ma vac, yew tera eno yo ke nika ziwanê ma Tirkîye de, yanî kurmancî zazakî pîya ez vana, yanî kurdî ra ez vana, îhtîyacî nîyo. Ti eyro şê Hekarya zî, ti eyro şê Dêrsim zî, ti eyro şê kamca zî, ti tirkî eşkena her îhtîyacî xwu bivînê. Yanî ti mecbûrê kurdî nêbena. Yanî hende tirkî, hende cuya ma îşgal kerdo, ti eşkena yew cînîya extîyara kokima a dewice dir zî bi ziwanê tirkî qisey bikerê, îhtîyacî xwu bivînê. Hem fam kenê, yanî problem zî çin yo. To ra nêvano, e, to va se, yanî tekrar to ra pers nêkeno, çunkî reng de fam keno. O wext gerek ma vacî, çî rê ma ziwanê xwu ma vacî ma ewk kenê? Yanî çî rê ma vanê wa ziwanê ma biciwîyo? Ziwanê ma, seba ke mîlîyetê ma, seba ke mîlîyetê ma ziwanê ma ser o ma vacî tecessum keno, ziwanê ma ser o şekil gêno, gerek ma ferqê ci de bi. O semed ra gerek ma neteweperwer bîm. Yanî şuûrê ma o mîlî bibo. Yanî ma bi hîsê ma yê neteweyî gere ma xurt bike. Çunkî eger hîsê to yê neteweyî nêbê, yanî ma vajî ti kurd, tu sey kurd nêfikirîyê, îhtîyacî to bi ziwan nêbena. O semed ra gereke verê verkan ma vajî ke miqatebîyayîşê ziwanî, yan zî ciwînayîşê ziwanî, yan zî tercîhkerdişê kurdî îhtîyaco rojane ra nê, îhtîyacê mîllî ra o. Eya. Ha, gerek ma yanî binge naca de gerek ma bigime. O gerek ma uca wa gerek. Netewî gerek bibo ki ma hîna ningê şikînme ravêr şime. Heyano ki ma de çinî bo, ma nêşkînîme zonê xo ravêr beme. Îzahê ê, yanî ma vaj yew to ra biperso, mi ra biperso, vaj yanî ti çi rê kurdî de israr kenê? Sebeb çi yo? Aha, ti şinê baqal, ti şinê market, ti şinê çarşî, ti şê dewe, ti şê wenişê ereba, ti şê ma vajî yewna bajar, heme çî karê xo, gureyê xo ti bi tirkî vînenê. Yew zono standart o, yew zono rehet o, her kes fam keno. Ê, ti çi wazenê, sebeb çi yo? Yanî ti çi semed ra ti kurdîtî de israr kenê? O wext gereke ti îzah bikerê. Yanî yew çî gereke îzah bibo. Eger îzahê xo çinê bo, o îzahê xo kî maqul nêbo, gorê to îzahê naye çik o? Îşte ez vana, îzahê xo mîllî yo, mîlîyet. Yanî ez vana ke ziwanê mi mîlîyetê min o. Eger ziwanê mi destê mi ra şo, yanî kurdîtî mi, nasnameyê min ê mîllî destê mi ra şino. Îzahê eno yo. Yanî xeyretê mîllî, hîmetê mîllî keno ku ez ziwanê xwu bidî gurênayîş, bikerî ma vaj ziwanê ewkî, ziwanê perde werdayîne, ziwanê ku cuyeno. Ha, yanî verê verkan ez vana ke gerek ma mîlîyetperwer bîme. Çarê, yanî verê ewilî eno, en çîyo umumî o yo. Ti zana ke derheqê enê de ma ser o manîpulasyonê zaf cidî virazîyê. Mesela tiya heta çend serrî ver cû zî bi israr derheqê ê ku kurdî qisey kenê vatêne ilkel milliyetçi. Vatêne dil önemli değildir. Enê eslê xwu de kerdêne ke ma mîlîyetê xwu ra xeberdar nêbib. Ti fam kena? Yanî ma wexto ku ti mîlîyetê xwu ra, yanî hîsê to yê mîlî, hîsîyatê to yê mîlî, şuûrê to yê mîlî mîya ra wedarîyo, a çax ziwanê to zî muhîm nêbeno. Yanî ti kamcî ziwan ferq bikerê, qisey bikerê ferq nêkeno. Xwura zaten o qeyde vatê. Vatê, hani kendini ifade etmek önemlidir, dil önemli değildir. O qeyde nîyo, eger ê kam o qeyde vano, ê ku ma vacê êdî mîlîyetê xwu ra fek vera dao. Yanî, yanî ê ke derî kurdîtîya xo ra dûrî kewtê. Seba înan kewtê muhîm nîyo. Yanî verê verkan ez wazena ke vajî ti gere xwu kurd hîs bikerê. Eno yew çare, eno yew. Ma heyano însan ke zonê xo qesî mekero, mamoste. Ewro ez xo ra vacînî kurd, ama ez kurdî tor qe kelîme mezanî. Yanî ez çiqas şikîna xo kurdî hîs bikerî? Bê zon. Îşte gere ti enê minaqeşe bikerî. Yanî ez vana ke seba ke ti ziwanê xo qisey bikerê, mîyanê sînoranê Tirkîye de kurdî seba ke ziwanê xo qisey bikerê, îhtîyac nîyo rasta ci. Yanî jiyan de, cuya ku rojane de îhtîyac nîyo. Eşkenê xo rê bi tirkî rehet rehet cuya xo derbas bikerê, şê karê xo, bêrê filan bêvan. Çî rê ma vanê ma kurdî qisey bikerê? Çunkî ma kurd îme, yanî meseleyê mîlî ya. Ti gerek kurdî, ziwanê kurdî sey meseleyê xo yê mîlî bivînê ke to rê muhîm bo. Yan xo to rê muhîm nîbeno. Eno yew, yanî gerek ti şuûrê xo yê mîlî ti xurt bikerê. Û mîlîyetperwerî eyb nîya. Yanî ma vacê, to dî vanê ya, her türlü milliyetçiliği reddediyoruz. Her türlü milliyetçilik kötüdür falan. O qeyde çik çin o, zûrî ya ena. Milliyetçîtîya medenî ferz a, merdimo medenî. Seba kurdan teyna vanê, mamoste. Semedê kurdan vanê, çunkî wazenê ke kurdan asîmîle bikerê. Çunkî wazenê kurd wayîrtîya mîlîyetê xo nîkero, fek mîlîyetê xo ra vera do coka vanê. Feqet mesela ma vacî ülkücüya ra nêvanê. Ma vacî ê ku türkperestî kenê, şovenîzmî kenê, ê ku ma vacî, îşte vanê bir Türk dünyaya bedeldir, îna ra nêvanê, nêşkenê vacê, ma ra vanê. Roşinbîranê xo şirawenê Diyarbekir mesela ma ra vanê, vanê îşte mîlîyetçîtî baş nîya, mîlîyetçîtî xirab a. Nê, mîlîyetçîtî yew reflekso medenî yo. Gereke ti mîlîyetçî bê, feqet o mîlîyetçîtî to gereke nêbo ma vaj sebeb ke ti yewna şarî tehqîr bikerê, heqaret yewna şarî bikerê, ya yewna miletî ti asîmîle bikerê, xora kurdî nişkenê bikerê. Yanî o enstrûmanîne, o quwetîne, o qudretîne çin o, çunkî bindest ê. Yanî destê mi de esker esto, nê. Destê mi de ordî esta? Nê. Destê mi de polîs esto? Çinî yo. Destê mi de mehkema esto? Çinî yo. Destê mi de mekteb esto? Tu çîyêk çinî yo. Ez seba ke ziwanê xwu, ma vacî bidî cuyînayîş, ziwanê xwu qisey bikerî, ez to dir ziwanê xwu de qisey bikerî, gereka hîsê min ê milî bibê. Ez wazena yew tera eno yo. Yanî o sereke, yanî motîvasyonê ku ma Kurdî, Kurdê Bakurî ziwanê xwu qisey bikerê, ê Kurdê Bakurî ez vana, Kurdê ku sînorê Tirkîye de, hîsîyatê îne milî yo. Mesela Kurdê Başûrî o qeyde nîyê. Ê xwu rê êdî dem û dezgehî ne, mi qesta to be şekir birnê, mamoste, nika ma serê Kurdanê Bakurî û Başûrî qesî kenîme ya. Yanî goro ke ez zana, goro ke ez zana, belkî ci ez xelet a, ziwanê Kurdî tenê Tirkîye de qedex o. Sebebê naye çi yo? Ya ez henî zana. Ê mi va ya, mi sare de va, mi va Tirkan waşt ke yew mileto homojen virazê, yanî tenya Tirka virazê, Kurda ew bikerê, mi verê co qisey kerd, yanî sebebê xo o yo. Feqet ma vaj Kurdê, mi ef bike, aca ya. Kurdê mi ef bike, to aca ar biraz zon, to heqlî ya. Tabî polîtîkayê dewlete meydan de, yanî ma tekrar tekrar, yanî ez eşkena polîtîkayê dewlete ser o, yanî faydeyê Tirkan çi yo asîmîlekerdişê Kurdan de, yanî menfeetî îne çi yo, ez eşkena bi saetan qisey bikî, feqet ma seba ke ma va ke ma se kenîme, ma senî ma ziwanê xo bixelesnîme, yew tera mi eno va, gerek ma milî bîme, milîyetperwer bîme. Yanî ma milîyetperwerî ra şerm nîkîme. Ma hîsîyatê xo yê milî xurt bikîme, şuûrê xo yê milî, şuûrê xo yê, bilîncê xo yê milî ma wexto ke xurt bikîme, o wext refleksê ma yê ke ma wayîrtîya ziwanê xo bike, ziwanê xo qisey bike, o wext hîna zêde benê. Eno yew. Belê, tu çi vatine? Ez naca de wazena çîyê pers kirî. Yanî naca de rolê partîyanê ma û sîyasetmendaranê ma gorê mi zaf muhîm o. Gorê to nî sîyasetmendarê ma û partîyê ma no, nî çîyê xo anî şune no, yanî gorê mi seba înan. Nê. Nê, partîyê Kurdan ê Bakurî, ma vaj serranê 70an ra heta serranê 60an ra, ma vaj 50 serrî yo estê, partîyê ke 50 serrî yo mucadele de, mucadele kenê, ziwanê îna û resmî hemine ziwanê îne tirkî bîyo. Û xwu mîyan de otoasîmîlasyon kerdo. Yanî xwu mîyan de, ma vajê ê Kurdê ku sewbîna cayan ra zî amey kewtî mîyanê Kurdê Rojhelatî, Kurdê Başûrî, Kurdê Rojawanî kewtî mîyanê Kurdanê Tirka, Bakurî, îc bî tey asîmîle bîyê. Yanî xo asîmîle kerdo. Çunkî ziwanî ne ewk o. Û yew tera, to rê enî vajî, sîyasetê Kurdanê Bakurî, wexto ku merdim karakterîstîk awneno karakterê îna ra, karakterê sîyasetî ra, kurucu nîyê, sazkerdox nîyê. Bi edayêka turîstîke, yanî teber ra sek ma vajî Kurdî, şarê ma vajî Afrîkayê, tîya ma vajî vanê îşte Kürtlere özgürlük, Kürtlerin haklarını verin. Yanî Kurd bi xo ana vano. Yanî sîyasetê Kurdan nêvano ez Kurd a, ez heqê xo wazena, ez xo saz kena, yanî ez neteweyê xo virazena, o qeyde nêfikirîyenê, sek ma vajî semedê yew miletêko dûrî, semedê Filîstînî sek mucadele bikerê, bi teber ra, yanî xo ci ra muaf vînenê, xo kurdîtî ra muaf vînenê, sek ê êdî kurd nîyê, efendim, sek, yanî kurdî tenya ziwanê dewijan o, vanê verdê wa dewijî xo rê ziwanê xo qisey bikerê. Yew metnêko sîyasî yê kurdan esto, çin yo. Ma senî zanî, yanî parametreyê ke destê ma de, ma wexto ke ewnîyenê, tenya ziwan kamî, kam ziwanî şuxulneno? Şairî, edîbî, ê ku ma vaj hîkaye nusnenê, roman nusnenê, yan kî ê ku ziwanî ser o binê şuxulnenê, şuxulîyenê, yanî sey ma vaj ferheng, gramer falan o qeyde ziwanî ser o şuxulnenê. Ziwanê kurdî tenya destê enya de o. Û xeberî, rojnameyî, yan zî ma vaj televîzyon kî qasê îhtîyacîyê propagandaya örgüta xo, yan zî partîyê xo şuxulnenê. Yanî o qeyde sey ma vaj bingeh nê, tanê televîzyon kenê a, efendim, bi Asûrî Suryanî qisey kenê, bi Erebî qisey kenê, bi Tirkî qisey kenê, yanî temamê ziwana sek wezîfeyê îna bo, heme ziwana vanê îşte ma halkların kardeşliği, eşitliği wazenê. To uca de sey çî, sey motîf şuxulnenê. Yanî kurdî îne rê sey motîf a, yanî sey eslê xo nîya. Nêvano ez kurd a, ez gere, ez wezîfeyê mi o yo ku ez kurdîtî xo saz bikerî. û hîyerarşîyê partîyanê sîyasî, hereketanê sîyasî ê kurdan zî ters a. Ma vacê, miletanê bînan de wexto ku yew partî, yew hereket, yew fraksîyon, yew komele ma vacê ronanê, o sey enstrumanî yo. Yanî partî sey enstrumanî ya ke, sey wasitaya ke xizmetê miletî bikero. Feqet badê ke kurdî partî ronanê, êdî milet kenê xizmetkarê xo, kurdan kenê xizmetkarê xo, kurdan kenê xizmetkarê partî, partî zî xizmetkarê kadroyanê xo ya, kadroyê sereke, o kast virazenê uca cor de. O kast kî ma vaj xizmetê daha serê xo kenê, o ser zî xizmetê kamî keno ma nêzanenê. Xulasa, eno kî yew handîkapê ma o, eger ma yew çare geyrenê, gerekî kurdî êdî şiyar bê, vacê ke ma ray danê to. Mesela ma îşte her gurey 50 tene, 60 tene ma mîletvekilî, parlamenter vejenê. Birayê min, waya min, mi tu kerda parlamenter, mi va şo ma vacê, muxalefetê, mîyanê sîyasetê Tirkan de muxalefet ke. Nê, heq û huqûqê mi bipawe. Yanî ziwanê mi rê çi feyde esto? Mesela ma vacê ena dersa weçînita de, bi 10 serrî zêde ena dersa weçînita, eno heq amo şinasnayîşî, milet xeberdar nîyo, çunkî înan bi xo tamerna, înan nêverda. Yanî tam eksê ci kenê. O vanê mesela beno mîletvekilî, yew beno parlamenter, ti vanê qey ti kurdî qisey nêkenê, vano ez ziwanzan nîya. Ti vanê qey tenya ziwanzan gere bîyo kurdî qisey kero. Ya bavê mi, ti kurd ê bi xo. O kurd nêvînenê. Yanî o temsîlcîyê tu milet ya, to, o milet ke zonî miletî ke to qesî mekir, ez se zana ke to mi temsîl kena aca. A ke, zaten sarê ma ebe çîyanê nîyanînan zaf bela der o. Heto bîn ra ez wazena çîyê de bîn pers kirînî. Yanî roja ewroy, seke to nika va, dersa weçîntene. Ma zanîme kî na yanî zê kay yo. Yanî kontenjan çin o. Melimî çin ê. Zaf çî, îmkanê zafan ma nêdana dewlete. Pekî gorê to naca de zê ma û pîyan ma se bikime kî domananê xo kurdî bimuşnime? Yanî her ke gorê mi mektebê ro. Her ke gorê mi heyano ke mektebê mebino, heyano ke ez zerrê malbata xo de zonê xo qesî mekerî, wexto ke mi vengê domanê xo da, mi ke îra heyran qurban va, mi ke be zonê xo nêva, zerrê mi nêvêşeno. Heyano ke zerrê mi nêvêşa ci, mi domananê xo de kî na hesîye nêdê ci, ez bawer nêkena kî ma zonê xo raxelesnime. Fikrê min o. Ez zanayê zê to ra mamoste pers kirînî. Yanî ma kî dest ewro roc kê xo de piro medime, naye çar. Ha, gorê mi her çî henî yo. Her çî re gere ma kê xo de, malbata xo de raye kume. Ez ewro mesela to de zonê xo qesî kena, kê xo de ez vajî kî domananê xo de çi qesî kirî, tirkî ya ci holandî ya almancî ya îngilîzî. Yanî na ez zaf duriste nîya çax. Tamam, verê verkan gerek mi xo ra gama bîne va, mi, xayê mi o bi, xo ra mi waşt ez îzah bikerî. Yanî eger şuûrê to yê mîllî çinê bo, eger ti xo kurd nêvînê, eger derdê to kurdayetî to rê çinê bo, yanî ti mîlîyetê xo dir ti xeberdar nêbî mîlîyetê xo ra û ti dinyaya medenî de, mîyanê miletan de senî ke her milet xo rê ziwanê xo, kulturê xo, nasnameyê xo de cuyeno, o qeyde yew hîsîyatê to, yew şuûrê to çinê bo xo ra zaten ti domananê xo de qisey nêkena. Ena rê ez, mi waşt ez behsê handîkapanê ma yê çî bikirî, umûmî bikerî, ez, eger destûrê to bibo. Yew tera umûmen gereke eyro ma vacê yew dezgey ma bibîne, yew sazîyê ma yê ke umûmen temamê dîyalekta ra bieşkêne ma vac ziwanê xo ser o kar bikerdêne. Sey mesela Türk Dil Kurumu. O qeyde yew çî ma çin yo, o semed ra zafê kesan bi nîyeto pak, bi nîyeto, yanî nîyetîne pak o, feqet zaf amatorane şuxulîyenê. Ma vaj se kenê, îşte ku yew kurmancîya viraştî anê meydan. Yanî her roj yew çekû virazenê. A çekû kenê ke ma vaj ziwan, ziwano nuştekî şarî ra dûrî kuwo. Yanî yew ziwano ku bîn virazîyo. Mesela nimûne ma vaj çekuya qanûn, ta ma vaj nêza çend hezarî serrî ra verî cû Yunanîya kane ra dekewta mîyanê 20-30 sene ziwana, dekewta kurdî mîyan zî qanûn. Labelê eyro ma vaj Yunanî yo, of erebî yo mamoste. Zaf kesî vanê qanûn. Qanûn Yunanî yo. Qanûn Yunanî yo, uca ra dekewto Rûsî zî, dekewto ziwananê Hîndo-Ewropî zî, zaten Yunanî kî grûbê Hîndo, famîlya Hîndo-Ewropî de o, dekewto Erebî zî. Belkî Erebî ra ver dekewto Îbranî, badê pey dekewto çî mîyan, Erebî mîyan. Erebî zî şuxulnenê. Ey Erebî şuxulnenê, wa bişuxulnê, wa Tirkî bişuxulnê, wa Farsî bişuxulnê. Qey ma gênê ma xwu rê qedexe kenê, herinde aye de mesela Soranan girota yasaya Mongolkî, Moxol, ziwanê Moxolî ra dekerda mîyanê ziwanê xwu. Vanê yasa. Ma vaj Kurmancanê ma girota formê Rûsî zagon dekerdo mîyanê ziwanê ma. Eno tenê yew nimûne ez vana. Bi hezaran o qeyde nimûneyî estê, gerek ma ziwanê xwu giran nêkîme, ma şenik qisey bikeme. Nika ez bi xwu wazena ke bi nizdî fekê to, nizdî fekê ma vaj Karêrî yan zî fekê Dêrsimî qisey bikî ke ti mi ra hîna weş fam bike, ti mi ra hîna asan fam bike. Yanî nika derdê min, ez seba ke xîtabê to kena, ez wazena nizdî, ti senî mi ra rehet fam kena, senî mi ra asan, senî mi ra weş fam kena, ez o qeyde xwu îfade bikerî. Eno yew. Yanî gerek ma, yanî ziwanê xwu yê nuştekî ma giran nêkîme. Wexto ke ti giran kenî, sek ma vaj şaro sade, şaro normal, sek yewna ziwan qisey bikerî, o qeyde giran beno. Enî ma vaj tedbîrê umûmî yê. Ma vaj dîyalektê ma estê, yanî Kurmancî, Zazakî, Soranî, Hewramî, Lûrî filan. Alfabeyê ma cîya yê, mesela alfabeyê Başûrî, alfabeyê Rojhelatî, ê alfabeyê Erebî şuxulnenê, ma alfabeyê Latînî şuxulnenê. Werekna mesela ma vaj Kurdî bieşkenê pêro yew alfabe bişuxulnê ke ma vaj hîna yewbîna ra asan fam bikerê. Ê wexto tu yew alfabe nêşuxulnê, ê dîyalektê to zî çend tene bê, ê dîyalektê to zî xwu mîyan de probleminî bê. Efendim îşte ma vaj fekê Dêrsimî bibo, şîveyê Dêrsimî bibo, şîveyê ma vaj cêrî bibo, filan bibo. Enî pêro handîkapê to yê. Ê di tene ma vaj yew Dêrsimij û yew Liceyij yan zî yew Çewligij yenê têhet, nîşkenê yewbîna ra fam bikerê, otomatîkman tirkî qisey kenê. Îşte gere ma en dîyalektanê xwu umûmî ma bieşkim tênizdî biyar. Yanî yew stratejîyê ma, yew polîtîkayê ma bibo ku ma en dîyalektanê xwu ma senî tênizdî bikime. Nika mesela ez tabeê a stratejîya, ê aqlî ya ke ez wexta ku to dir qisey kena, ez wazena ke ti mi ra senî rehet asan fam kena, ez o ziwan qisey bikerî. Ê ti kî o qeyde xeyret bikerî, ma tênizdî benîme. Îhtîyacê ma bi tirkî qiseykerdiş nîmaneno. Yanî ma nimûneyê, eno yew tedbîr o, tedbîro umûmî yo. Efendim, to ra vacî, gerek ma, hanî, ehwalê xwu, rewşa xwu raşt analîz bikîme ke ma yew netîceyêko ewk bikerê. Axir, gerek ma stratejîyê xwu, polîtîkayê xwu tesbît bikîme derheqê ziwanê xwu de. Ê, wexto ke ma yew polîtîkayêka eslî, yew polîtîkayêka raşt de ma tesbît nêkenîme, zaf ma vaj qelebalixê amatorane kunê mîyan û yew kaos virazenê, yew anarşî virazenê, her kes yew çî virazeno, her kes yew çî vano. O qeyde ma vanê ya la şaro sade vano lazim nîyo, ez enê ziwanî qisey nêke, ez xwu rê zaten tirkî qisey kena, derdê mi zî çinî yo, ez xwu rê ena bela ra zî feletîyena. Enê tedbîrê umûmî yê. Yewna çî zî wexto ku ê kesê ke ma vajê ehlê ziwanî nîyê, yanî fîlologî nîyê, yanî ziwan ra baş fam nêkenê, yan zî ziwan de xwu aver nêberdo, îşte yew statu gênê xwu dest, yan zî ma vajê îşte Ewropa de binê ciwîye, yan zî ma vajê yew binê rew dest pê kerdo, îşte xwu ziwanî ser o kenê elemeyê cîhan, kenê ma vajê zanaye, vanê mi çi vato o qeyde, yanî ziwan de mudaxele kenê, mudaxeleyê ziwanî kenê, şeklê ziwanî bedelnenê. Nika reyk Îstanbul de Bilgi Üniversitesi de yew çalıştay estbî. Çend rojî dewam kerdbi, ez bi xwu zî beşdar bibîya, mi uca de zaf çî, yanî perspektîfê newey mi xwu rê dî, yanî mi tecrubeyê şaranê bînan ra îstîfade ke. Kamî ameybî uca? Katalanî ameybî, Baskî ameybî, Galşî ameybî, Romanî ameybî, ê şarê Samî ke ma vajê hetê bakurê Ewropa de, ma vaj Swêd de, Fînlandîya de ciwîyenê, ê ameybî. Û çî ra, Lîbya, Misir ra, Cezayîr ra zî Amazîxî ameybî. Ê kî uca yew grûbê, ê kî yanî ma vajê bê dewletê. Nameyê a çalıştay miletê bê dewletî. Miletê ke dewletî ne çin yo, senî eşkenê ma vajê ziwanê xwu bidê cuynayiş. Ma kurdî zî bibî. Uca de mi teblîxê hemine bi dîqet goşdarî ke. Yanî xaseten ê katalanan zaf, ma vaj tecrubeyî ne başî bi. Çunkî katalanî heqeten ziwanî ne bib vinî tam qedîya, tam merd, mîya ra darîya we, feqet ageyrey ziwanê xo aktuel ke eyro mesela, Katalonya de ziwanî îna resmî ez vana qey Katalanî yo, heta wazenê ke dewlete ronê, wazenê xo ser bê, Îspanya ra cîya bê. Tamanê xebatê xo ziwanî ser o kerdî, kulturê xo ser kerd, milîyetê xo ser kerd. Yanî verê cû şîyarbîyayîşêko milî dest pêke mîyan îna de û dima wuriştî ma vaj ziwanê xo rojane ke. Vatêne, mesela ma organîze bîme, ma ê extîyarî, kesê ke ma vaj kokimî ma ardêne, ma vaj yew meydan de ma kom kerdê, her kesî domanê xo ardêne, ê extîyaran, ê domananê ma rê sanikî vatêne. Çunkî sanikan de o fonetîkê katalanî, fonetîkê ziwanî ne uca de ewk bîne. O qeyde, o qeyde hêdî hêdî, ma vac îne. Zaf numune de rindek o, gereke kurdî naye ra derse bigêrîne. Tabî kî, ma vac ê romansa, romanî tabî zaf welatan de ciwîyenê. Yewî va, yanî roman nêbe ama romanan ser şixulîyayê, mi nameyê nika kerd xo vîra, va ke ma şî, ma ziwanî ne standart ke, ma va şima îşte ena çekû eslê xo de ena ya bi eno qeyde qisey bikerê, ena çekû bi eno qeyde qisey bikerê, vatê qet goş nêda ma. Heta ma îna rê yew alfabe viraşte, vatê alfabeyê ma red kerde. Yanî çunkî ê musayê ma vajî îşte çî de ciwîyenê, Fînlandîya de ciwîyenê, alfabeyê Fînlandîya, Fînlîya şinasnenê. Ez vana gorê romanan zaf muhîm nîyo yanî, îcî henî. Nê, ez wazena ke tecrubeyê îne senî bî, yanî senî ageyrê ziwanê xo. Mesela Galşî, înan kî zaf çî muhîmî behs kerdê. Wexto ku ti yew ziwano ma vaje formel ti şarî ser o ti ferz bikerê, ti dayatma bikerê, a çay ma vaje ziwanî îne xerepîyeno. Yanî o tarzê îne qiseykerdişî xerepîyeno. Îşte enê, eno standartîzasyon, yanî zî ma vaje enê kesî ke wazenê, îşte vanê ma ziwan standart kenê, falan kenê, bêvan kenê, bineyk zî kenê ke ma vaje şar yew travmaya ziwanî bivîyarno. Çunkî ti ziwanê ci, ziwanê ku o qisey kenê, ti gênê mesela bi zor yew sewbîna çî ser o ferz kenê. Mesela nimûne ma vaje, eno zemîrê refleksîf tamamê ziwananê îranîyan de bi xo dest pê keno. Yanî xo de W esto. Feqet ma vaj dêrsimijî binê tesîrê ma vaj belkî de arminkî de, yan zî binê tesîrê tirkî de o xe visto kerdo ho, vanê ho. Yanî uca de ancî W esto ama sek vacê ho. Enerî o xey ne gênê kenê xo, şarî ser o danê ferzkerdiş, ez ewnena çewlîgij o, Çewlîg de kes nêvano xo, mi xo ra vato, ti ewnenê yew ziwano cîya qisey kenê. Yanî ma vacê ew keye de nêkuno, tabiî nîyo, organîk nîyo. Yanî organîzmayê ziwanî xerepnenê. Ez enê tedbîrê ew kê, gereke ma sabir bike, ma hêdî hêdî şê, yanî ma vacê o ziwanê ma qiseykerdişî wexto ku vîyareno ziwanê nuştişî, gereke ma zaf hesas bîme. Nika mesela ez ge-ge vana, ez vana ke ez qisey kena, yan kî ez nusnena, pêro kurdî mi ra fam kenê. Çira mi ra fam kenê? Çunkî ez zor nêdana ziwanî. Ez nêvana îlayî wa ziwan çargoşe bo, yanî ez forma, yan zî formayê mîlîtanî ez nêdana çekuyan ro. Ez çekuya de hal û sade de şar senî şuxulneno o qeyde. Û ez çekuyanê xerîban zî ez de nîkena, çekuyanê viraşteyan zî ez de nîkena. Erebî ra çekuya qanûn erebkî ra nîya. Wazena erebkî bo kî, wa eger ziwanê ma de cayê xo giroto, wa tede bibo, se beno. Gerek ma yew ziwan viraşte ra xo doğal, tabiî qisey bikîme. Heta mi Diyarbekir de zaf kursî dey, 10-20 tene kursî dey, mi ê kursan de vatêne ke şima kê xo de senî qisey kenê, nika kurs de kî o qeyde qisey bikêne. Çunkî tîya Diyarbekir de yew çî bibi, yew kurdî der estbi, ana mîlîtankî nizdî ziwanî bîne. Kurs deyne, vatê mevajê saet. Saete destê ci de wa, ê bam kaleyê ci vato saet, mevaje saet, vano saet erebî ya, erebî mevaje. Ê ez vajî çi, vaje katjimêr. Ê vano katjimêr, tamam katjimêr, çiya, soranan vata. Ê lajek rey vano, di rey vano, rey hîrine keno xo vîra. Yanî o ez vana, ez wazena ke yanî sey tedbîr, tedbîrê umumî gerek ma şuurê ma milî bibo. Gerek ma vacim, gerek nika ma mamoste, to zaf numune de weş da. Nika ma tay kurdî zaf cad kenîme ki nê na erebî ya, na tirkî ya, na fransî ya, na îngilîzî ya, ma naye nêwazenîme. Îlle kî kelîme orîjînal kurdî çik o ma aye dost kime bîyame. A zaten seba ma luks o, gorê mi, luks o. Ama naca de ez ve xo car car fikrîna, gelo tayê kesî vanê kî nî lehçê kurdî zengîntîya, dewlementîya zonê ma wa. To vana çi? Dîyalektê xo ra estê. Ma nêşkeme vajê zazakî çin ya, wa wedarîyo, ma têna Nê, ma hên nêvame ama na hebî bîn karê ma zor nêkena? Zor keno ama ti se bikê, nika rewşa to eno qeyda wo. Ti nişkena vajê, ê bê ma pêro soranî qisey bike, soranî uca resmî ya, Başûr de nêbeno. Ê ma pêro nişkenê kurmancî kî bimusê qisey bike. Her lehçe, her dîyalekt xo mîyan de, sek mi va stratejî ma gereke eno bo ku ma yew ziwano viraşte ra xo dûrî bidê. Ma termînolojîyê xo wexto ku virazenê, ma gereke hêdî hêdî sakîn bişê. Ma zordayîr nêkerê. Ma nêvajê îlla mevajê saete, vajê katjimêr. Yanî qey ma vajê? Mevajê kitab, vajê pirtûk. Mevajê qanûn, vajê zagon. Mesela, qey ma o qeyde kenê? Nê, qanûn bab û bapîlanê ma vato qanûn, ma kî vajîme qanûn. Eno yew. Eger û şuûrê ma yê milî bibo mi va gerek o. Çunkî şuûrê to milî çin bo, to îhtîyacî bi ziwan nêvînena. Eger ma bî, ma vace tedbîranê şexsî ser, yanî eno tedbîrê ke mi vatî, tedbîrê umûmî bî, nika spontane amey vîrê mi, mi vatî. Eger ma tedbîrê xo yê şexsî, yanî ma her kes sey şexs ma se kenîme. Nika ti zana ke mensubê miletê bindestî bîyayîş, xo ra ma vace ti otomatîkmen ma vace şikte ya, şikte. Yanî çîyê to çin yo, ti ewnenê alayê to, bayraqê to çin ya, ma vace taximê to yê futbolî çin o, ti keyfweş bibê, ma vace wexto ke taximê to yê futbolî yewna zorê yewna miletî bero, ti uca de deşarj bena, hîssîyatê to ewk beno. Ti enî çi ra mehrûm a? Yanî ma vace wezîrê to çin yo, serwezîrê to çin yo, serkomarê to çin yo, ma vace, çi zana, yanî perwerdeyê to çîyê de to çin o aslında. Çin yo. Ha, ti gereke ma vace uca de psîkolojîkmen xo xurt bigêrê, xo çi bigêrê, yanî xo payanî ra bigêrê. Senî xo payanî ra gêna? Yanî xo motîve bike, ez wazena aye vacî. Mesela, nimûne ez bidî, ez enê çi heyatê xo ra dana, cuya xo ra dana. Ma vac ke ti dewlete to girota, yanî zaten zaf kurdî ma vac o qeyde bîyê, girota, ma vac îşkence ra vîyarnaw. Ê gênê îşkence de yê, îşkencexane de yê, yew caw tarî de yê, çimê to girotê, destê to giredayê û to virana. Yanî çi cil teredayê çinî û to ser o ma vace îşkencekarî estê. Yanî ti fîzîkmen nêşkena çîyêk zî bikerê. Destê to giredayê, ti virana, ti veyşana, çimê to besteyê û ti ha binê îşkence de, yanî binê tehqîrî de, binê zilmî de, ma vac fîzîkî, psîkolojîkî, her awa to ser o, ma vac çî tetbîq beno, îşkence tetbîq beno. Ti uca bi çi xo verdana? Tenya bi îradeyê xo, bi şerefê xo. Ti vana ke ez, ma vac to ra vanê namê filan kesî bide. Yan zî ma vajî îtîraf bike, yan zî ma vajî to se kerdo îtîraf bike. Ti uca de ti xo bi çi motîvasyonî pawena? Ti vana ke eger ez ma vajî îşkence ra bifeletî, wa kes nêvace ku îşte filan merdimî îşkence de namê însanan da, ya zî ma vajî eyb o, çunkî eno yew çî yo, yanî şerefê merdimî şikîyeno. Onorê to şikîyeno, yanî ma vac o, ewkî to, qîmetê to mîyanê cematî de nêmaneno. Nêmaneno. Ti bi ê motîvasyonî ti uca de xo verdana. Yanî çikê to çin yo, heta nan, aw falan ti îna ra zî mehrûm a. Ti çimî motîvasyonî uca de ewk kena, gerek ti bi o motîvasyon tîya ziwanê xo ser o bi israr vinderê. To fam ke? Yanî semedê o çî xo, şerefê xo, semedê ke şar nêvaco, ma vac 50 serre, 60 serre badê ma, yan zî 100 serrî badê ma nêvaco, ya 50 milyon, 30 milyon, 40 milyon, ya zî ma vac 5 milyonî kurdî bibî, ya rebenî bî, nêşkê wayîrtîyê ziwanê xo bikerê. Heyf îne rê ya, ya çikî nêbenê. Yanî semedê xeyretê miletê xo gerek ti o qeyde ziwanê xo ser o wayîrtîye bikerî. Yanî ti bi ewka xo razî bê. Ma vajî merdim esto heyato rojane de zî, ma vajî vîlayê ci esta, fabrîkayê ci esto, erebayê ci esta, markayê ewkî. Ê to çîyê ke to çin yo. Belkî ti kiracî ya, belkî ma vajî yew gomlekê to esta ama ti xo rê bi îmkanê xo razî bibê. Yanî ti gere ê bimusê. Çunkî ti o qeyde nêmusê, psîkolojîkmen ti şikîyena. Û yewna çî ez to rê vajî, mesela ti xo motîve bikerê gereke. Yewna çî ma vajî eyro tirkî, ma ewnenê tirka ra, tirkî tenya tirkî zanê. Ê ke ma vacî xusûsî îngilîzî musenê yan zî xusûsî yewna ziwano bîn musenê, ne tede, feqet exlebê xwu eger 50 milyon tirk Tirkîye de esto, tenya tirkî zanenê. Ama ti eşkenî ti tirkî xwu rê bikerê ziwano diyîn, yanî ti xwu bikerê diziwanî, yanî iki dilli. Yanî awantaj o, ti di ziwana bizanê ça, yew ziwan bizanê ça. Yanî ti îmkanê kurdî ra zî ti îstîfade kena, ti îmkanê tirkî ra zî îstîfade kena. Mesela ti wexto ku fikirîyena ma vace, ti ê vateyê verînanê kurdan, ma vace îdyomê kurdan, ê yewna çî îfade kenê, tirkî yewna çî îfade kenê. Ti wexto ku her diyîne zî bizanê, ti, zanayîşê to daha dewlemend beno. Zanayîşê to ma vace o tefekurê to hîna zêde beno. Ti eşkena asîmîlasyonî xwu rê bikerê yew awantaj. Seba ke ez wazena vajî ti xwu motîveyê kurdî bikerê. Ziwanê xwu terk nîkenê, ti ziwanê xwu qisey kena, ziwanê xwu rojane şixulnena, ama ti tirkî kî weş zana. O wext ti bena diziwanî. Vajî îmkanê kurdî zanayîşî, yanî faydeyê zanayîşî kurdî yewna çî rê zî esto. Ma vajî seba ke îngilîzî eyro ziwanê dinya ya, ma vajî nîmeyê zafê dinya bi îngilîzî yewbîna dir diyalog ronanê. Ê ziwanê îngilîzî, eger yewêko tirk û yewêko kurd pîya, ma vajî şê kurs ya zî şê mekteb biwazê îngilîzî bimusê, o kurd hîna leze museno. Çi rê leze museno? Çunkî famîlyayê ma û famîlyayê ziwanê îngilîzî eynî ya. Mesela ma vajî îşte ê vanê one, ma vanê yew, ê vanê two, ma vanê di, ê vanê hîrê, ê vanê three, ma vanê hîrê, ê vanê four, ma vanê çar. Yanî ziwanê ma hîna pê gêno, sîstemê ziwanê ma hîna pê gêno, edatê ma hîna pê gênê. Yanî eno yew awantaj o, wexto ku ti kurdî baş bizanê, ti eşkena yew ziwanê ewropijan, yanî ziwanê ewropijan zî ke famîlyayê Hîndo-Ewropî ra yê, ma vajî wazena almanî bo, fransî bo, ya zî îngilîzî bo, holandî bo, yunanî bo, ti hîna, yanî kurd hîna lez museno, çunkî ma vajî ziwanê ma eqreba yê. Yanî nîsbet bi ziwanê tirkî, ziwanê ma eqreba yê. Eno yew îmkan o. Ti ê îmkanî çira destê xwu ra dana? Çira destê domanê xwu ra dana? Eno yew mi va hanî motîvasyonê ke ma çi rê kurdî qisey bikime. Ez behsê ê kena. Efendim? Mamoste, rê rê ez be xo ser ra fikrîna gorê to, roştibîranê ma naca de xeletîye nêkerde, wexto ke dest da piro, 80, 70 ra ver, ma teze teze kurdî ra amey be xo, roştibîranê ma û entelektuelanê ma çe wext ke va ma miletê de bînîme, ma wazenîme ma cê zê her dewlete, dewletê de ma bibo, zonê ma bibo, ama ma, ez vana cayê de xelet de ma dest da piro. To vana çi? O qeyde nîke, o qeyde nîke. Ez to ra vana ke ê talebeyanê ma, îna ke verê cû dest pê ke, semedê sosyalîzmî, semedê komunîzmî mucadele kerdê. Vatê milet falan muhîm nîyo, vatê hanê o qeyde manîpule bibî. Yanî o ma behsê ê nîkenê, ma behsê eyro kenê. Eger ti mi ra vacê analîz bike, o serranê 70ya, 80yan de fraksîyonê ma se bike? To şekir birnena ama no qeso, no perso ke mi to ra kerd, gorê mi hîna roca ewro de ci hukmê xo esto. Elbette. Ma vanîme ma partî me, ma vanîme ma miletî me, ma vanîme ewro parlamenterê ma parlamentoyê Tirkîye de seba menfaatê kurdan aca mucadele kenê. Ama gorê mi hîna a xeletîya xo ma Mi gama bîne va ya. To vîr de bo, eger to vîr de bo, mi gama bîne va, mi va eyro kî ma gerek yaxeyîne bigîrime, gîraneyîne bigîrime, ma vajê ti, ez ray dana to, ti namê mi ser o sîyaset kenî, ti şinî parlamento, ama ti behsê mi nîkenî, ti şinî uca xo rê muxalefetê mîyanê tirka de muxalefet kenî. Efendim F-16 nêza kamî tamîr kerdo, mi rê çi? F-16 va, F-16 cavir de vano ma partîyê me kî ma kurdan ci kenme hemêz. Ya ka, ama yanî sey xerîb awnîyenê ma ra. Yanî kurdê ma Diyarbekir de ma ray dayîne şinî parlamento, sek ma vajî demokratanê tirka awnîyenê ma ra. Zaten mi o behs ke. Ez behsê ma bi xwu kena. Yewna çî, seba ke gama bîne mi va, her kes kewto verê asîmîlasyonî. Her kes ma vaj zaf ra tay asîmîle bîyo, yanî mutesîr bîyo, yanî etkilenmiş bîyo asîmîlasyon ra. Ziwanê ci xerepîyayo, rehet nêşkeno qisey bikero. Nika yew embazê mi esto, Amerîka de maneno. 20 serrî Wezaretê Teberî yê Amerîka de ciwîya û nuştox o. Yanî seba ke nusneno, kitabê mi neşir kerd, ez uca ra şinasnena. Ge-ge yeno Diyarbekir, ma qisey kenîme. Ti zana, enê şarê Amerîka, yanî Dewletê Yewbîyayê Amerîka, USA. Enê zafîne şarî teber ra ameyê. Ma vajî îşte şarê Çînî estê, Japonî estê, niza kamca ra, haca ra Hindî estê. Yanî multîkulturel, multîkulturel zu dewlet a. Erê, feqet ziwanî îne îngilîzî yo. Ena ra enê miletê xerîbî ke ameyê uca, ma vajî zaf îngilîzî baş qisey nîkenê. Ma vajî wexto ke yew cumle qisey kenê, cumlî îne şikite ya, nîmcet a. Uca de ê mi rê qal kerdê, vatê wexto ke yew însan îngilîzî qisey keno, eger ma vajî meramê xo baş îfade nêkero, yan zî cumlê xo baş nêşko saz bikero, o bîn cumleyê ci rê redakte keno. Ma vajî vera ci de yew cumle virazeno. Gereke ma pêro, ma mîyanê kurdan de ma yew o kultur virazî ke ma bieşkî ziwanê yewbînan redakte bikîme. Yanî tu wexto ke yew cumle virazê, ez a cumlê tu ez rast bikerî. Ha nuştekî bo, ha ewk bo. Ena rey kurdê ma, yanî ma vajî medya de, sosyal medya de eger tu yew cumleya yewî raşt bikerê, way bavo, to weno. Yew ego. Ma her çî zanîme to se. Vano tu komser ê, tu çik ê, tu kam ê, kamî to ra vato ena cumleyê mi xelet a, hîç qebul nêkenî. Yanî yew egoyêko wişk, egoyêko dewij ho tey, ti nêşkenî nizdî bibê. Yanî halbukî bi nîyeto baş, mesela ez reyk di rey mi kerd, ma onîya ke wawo mi wenê, dişmenî kenê, halbukî raşt nîyo, gerek merdim akerde bo. Feqet eno çî gere suîstîmal zî nêbo. Gerek ke merdim eger ziwan ra baş fam nîkero, ma vaj mudaxeleyê ziwanê kesî nîkero. Yanî eger yew kes normal eşkeno cumleyê xo îfade bikero, keno. Redakte rê, rastkerdiş rê kitab ra vengê xo nîkeno. Mesela mi kitab heta nika mesela mi se Newepel vet, 100 hûmar bi, nuştey pêro amey verê destê mi, mi redakte kerdê. Redaktekerdişê nuşte ra çîk nêvano, îtiraz nêkeno, çunkî nimitkî beno. Wexto ke nuşte vecîyeno, vanê qey ê nuşto. Ê raşt nuşto. Feqet wexto ke nuşto şirawito mi rê, nuşte nîyamey wendişî, fam nêbenê. Ya zî ma vaj mi heta nika 50 tene kitabî mi neşir kerdê, kitabê hevalan, nasan, dostan, 10 tene zî ê dêrsimijan ê. Fekî Dêrsimî nusîye. Yanî mi gelek kitabê dêrsimijan kî mi neşir kerdê, mi newe ra kerdê, mi raşt kerdê, Îlhamî kî tede. Yanî tabî kî o kenî vinî, ê de çî nêvanê, feqet wexto ku amîyane eşkera ti vajê ki tu ena cumle xelet kerda, ecayîb yew tepkî nîşan danê, yew reaksîyon nîşan danê, şer vecenê, êdî to lînc kenê, to rencîde kenê ke ti reyna ci ra nêvajê ke ena cumlê to xelet a. Nika mamoste, ez wazena naca de çîyê to ra vacînî. Ez henî bawer kena kî no zanayê to, no qesê to, ma ez nêşkîna zu program de pêro biyarî re zon, ez zaf efê xo wazena. Çunkî aca de mi cî, mi seke to ra va no bernameyê min o yekemîn o kî ez zazakî çekena, hebê cî heyecanê aye mi de bî. Mi wastêne kî ez qalê, çunkî heyano nika ez goro ke ez zana 23 pirtûkî to tercume kerdê. To be xo des û wayîrê, wayîrê des, 30 tene kitabê mi tercume bî, 16. 36. 17 tene kitabê mi, 16. Tercume vecî û 17 kitabê mi kî telîf vecîye. Enî kitabê min ê. Axir, eger destûrê to bibo, ez wazena enî çî binêna dewam bikerî. Çunkî enî çîyê ke nika amey mi Ne, ez çîyê de bîn vana ma berdewam bikime. Hîna, yanî zamanê ma hîna, wextê ma hîna esto. Ez wazena ke naye to ra vacînî. To ke cî wazena ez, rîca mi na to rê esta. Ma nî programê xo ma hîna berdewam kenîme, hîna zê 20 deqa wextê ma esto. Ez wazena ke ma nî bernameyê xo dolimê de bîne, kotî de ma mendîme, aca de cî bername bikime kî goşdarê ma wa naye ra fam bikirnê kî ma serê çinay, çunkî na mumkun nîya ma zu program de pêro biqednîme. Ez henî fikrîna. To vana se? Ya ez çend çîyanê qiceka zî îlawe bikîme, enî çîyê ke ez vana şexsî. Mesela domanan dir, domanî ti biwazê nêwazê, binê tesîrê televîzyonî de, mektebî de, kuçeyî de tirkî qisey kenê. Ama eger dadî û babî, yanî pî û may bi israr domanê xo dir bi ziwanê xo qisey bikê, ancî kî domanî ma vacî cumleyanê xo xelet kenê. Mesela eşkeno vaco, "Anne, elma bide min." Ti, yanî gereke doman ferq de nêbo, ti vacê, "Ha, ti saye wazenê." Yanî wexto ku ma vacê ziwanê domanî redakte bikê, gereke doman hîs nêkero, doman tey nêveco. Yewna çîyo zaf muhîm, ti zerrê kî de eger ebeweynî, pîlî, ma vacê dadî û babî yan zî ê ke keye de bi ziwanê xo qisey bikerê, tebera domanî dir tirkî qisey bikerê, doman otomatîkmen ziwanê xo ra şermayeno. Vano ku, yanî domanî zekî yê, binê hişê xo de vano, demek ziwanê ma yew çîyo eyb o, yew çîyo baş nîyo ku ma zereyê kî de qisey kenîme ama ma otobus de qisey nêkerd. Yan zî ma çarşî de qisey nêkerd, yan zî ma lokanta de qisey nêkerd. Gereke israr bi israr pîlî, babî û dadî her platform de, her ca de tenya bi ziwanê xo qisey bikê. Eger o qeyde wexto ku bi israr, bi qerar, wina pêt her ca de domanê xo dir bi ziwanê xo qisey bikerê, doman a çay ziwanê xo ra nîşermayeno. Eger doman ziwanê xo ra şermaya, otomatîkmen yew barîyer sarê ci de virazîyeno, o hîna zaf şermayeno. Yewna çî, ma vac çarşî Diyarbekirî de, yan zî ma vac bazar de, ez wexto ku şina, ma vac bi zazakî ya bi kurmancî, îlahîm bi zazakî, ez yew esnafî ra yew çî persena, to dî mi ra vano, "Tu kotî ra yê?" Ey ez vana, "Ez Licê ra ya." Îşte vano, "Ti Licê ra kam dewe ra?" Yanî kuno kîmlîgê to dima, kuno cayê to dima. Ez wazena ke şarê ma kam îne dir ziwan îne dir qisey bikero, hewce nêkeno pers bikerê vacê ti kotî ra? A, ti dêrsimij a. Ti dêrsimij ra çêne kam ya? Ti kamcî dewe ra ya? Yanî kenê ke to poşman kenê ke ti bi ziwanê xo ti tey qisey kerdo. Gerek ma o refleksê dewijane ra fek vera de, çunkî o keno ke ti êdî reyna tey qisey nêkê. Tu tirkî qisey bikê, to ra nêperseno, nêvano tu kotî ra ya. A, ti dêrsimij a, ti manena, ti nêmanena dêrsimij a. Ya zî ti liceyij ê, ti senî ma vacê îşte em tîpê to falan. O qeyde to kenê ke ma vacê, ti ziwanê xo qisey nêkenê. Eno heyat rojane ra ez qisey kena. Yanî enî çî kenê ke ziwanê ma mîya ra wedarîyo. Yewna çî ez vana, wexto ke yew ma vacê bi yew ziwan bi fekê xo qisey keno, çi zana, ma vacê eger bi fekê Dêrsimî qisey keno, eşkenê vacê şima vanê sima, ma vanîme şima. Yanî çî kenê, tinazê xo bi awayê qiseykerdişî kenê, esla gere enî nîkerê, goştarî bikerê, yanî xeyret bikerê ke fam bikerê. Ama mamoste na teyna tirkan, kurdan de çin a, yanî qaytê Tirkîye ke, to sata bîne va tirkî pêro tirkî qesî kenê, înan de cî her welat be şîfê xo qesî keno. Yanî na teyna ma de çin a, ne ayb o, ne na guna wa, na hewesê ma meşkino, yanî ma na qesî, zonê xo qesî kime, keso ke ez, îyê ke vazenê pê zonê ma tinazan bike, ez înan ra vana, a kêmasîya înan a, a cahîltîya înan a, yanî naca de tu çî vîndî ra nêkena ez vana miletî ra. Yanî enî çî kenê ke ma vaj ziwanê ma mîya ra wedarîyo. Ma vaj eger ez şina bazar, ez wexto ke bi ziwanê xo qisey kena, eger esnaf îllahî mi ra biperso vaj tu kotî ra yê, tu kamcîn dewe ra yê, kamcîn qeza ra yê, êdî merdim tacîz, yanî merdim aciz beno, yanî merdim kuno binê tacîzî. Ha ez nêkuna. Çunkî ez zana ke mesela çik a, çi rê perseno, ez vana, ez filan kes, ez vana ez eşkena kimlîkê xo kî vecî nîşanê to bidî, yanî çî çin yo falan. Feqet her kes o qeyde nîyo. O diyîn, keso ke ma vaj, mi va ya, her kurdêk, yanî sey şexs zaf ra tay asîmle bîyo, ziwanê ci xerepîyawo. Merdim gereke, ma vacî rojane tim monolog bikero. Monolog ti zana, zana çik o, yanî xo bi xo zereyê xo de qisey bikero. Mesela ge-ge merdim fikirîyeno, merdim xo rê fikirîyeno. Ez meşte wirzî ser sibayî, ez şina çarşî, çarşî de ez şina filan dikan, en çî gêna, ya zî ez eno kar kena, ya zî ez enê merdimî rê eno vana. Ê çîya xo rê ziwanê xo de tesawur bikero. Xo xo de qesî kena yanî. Xo xo de qesî kena. Zereyê xo de o nimitkî, wexto ke tu xo xo de qisey bikerê, o qiseykerdişê to binê kontrolê to de yo. Ti se kena? Ti mesela eger to uca de vato bilinçaltî xo de, to bê hemdê xo de, ma vajê yew kelîme tirkî dekerda, cumleyê tirkî dekerda, to vato ez şina ci ra vana kapî kapamiş bike. Aha, ti vanî ya kapî, kapî ma de ber o ya. Ez vana ber bigîre falan. Ti eşkenê sareyê xo de a cumlê xo tekrar redakte bikerê, raşt bikerê. Eno tesîrê xo keno ziwanê to de. Yanî ti ti şikîna o qabiliyetê to, qiseykerdişê to aver şêro. Xulasa, ti gere xwu rê bikerê hedef, her kurdêk, her kurdêk. Ma vaj, vajê ku ez weş qisey bikerî. Eger qisey keno, binêna qiseykerdişê xwu aver berî, weş qisey bikerî. Ez baş fam bikî. Ez seba ke baş fam bikî, ez fekê Dêrsimî bişinasnî, ez fekê Palî, fekê Çewlîgî, fekê Çêrmûgî, fekê Licê bişinasnî, bala xwu bidî ser, ê çitur qisey kenê, senî xwu îfade kenê, ez fekê înan zî bişinasnî, ez baş fam bikerî. Eno bi dide. Her kurd gereko xwu rê bikero hedef ke bivaco ez bieşkî yew ziwanê nuştekî biwanî. Yanî yew metn, yew roman, yew hîkaye, yew metn çîk amo nuştiş, ez bieşkî biwanî. Çunkî ti senî eşkenî şikîna biwanî, gerek ti alfabe bişinasnî biwanî. Çar, yanî eger ti şîîr nênusnê zî, qet nêbo yew mesaj bieşkî bi ziwanê xwu binusnê, raşt binusnê. Ti bieşkî vacê roj baş, ti senîn a, ti çitur a, çi esto, çi çinî yo. Ziwanê xwu de bi nuştekî ti gere xwu rê bikê hedef kî enî qabiliyetan xwu de aver berê, eno zaf zor nîyo, zaf zehmet nîyo. Û eno xebatê ziwanî de seba ke ti xwu baş motîve bikerê, yanî xaseten ez ma kurdanê zazayan ra vana. Vaje ke ê keso ke zazakî qisey keno nêmendo, ez tenya menda. Bê mi kes nêmendo. Yanî dinya de eke ez kî bimrî, ê ke zazakî qisey kenî mîyan ra darîyenê we şinê. Yanî ti xwu tenya bivînê, ti xwu tenya çî bivînê, eno ziwan mi mil de mendo. Yanî mesûl, ez mesûl a eno ziwan ra, ez bi o mesûlîyet têw bigerî. Îşte ez se kena, ez program virazî, ez çi zana kilame vajî, ez yew roman binusnî, ez yew materyal biyarî meydan, çunkî materyalê ma zaf kemî yê. Ma vajê, materyalê ma yê perwerdeyî kemî, kitabê ma yê sîyasî kemî, dîsîplînan de kitabê ma çinî, termînolojî ma çinî yo. Ama ez raşt bikerî, ez yew kar bikerî, ez verê cû o kar bimusî, hema o kar bikerî. Yanî eger ez roman binusnî, mi cesaret nîkerd hema ez roman binusnî. Ez vana ke ez hema kemî ya, ez hema nêrsawa o derece ke ez yew roman binusnî. Ez vana ez gere tewr tay ez 100 tene romanan biwanî, romanê dinya de, romanê hîtî, romanê rindekî, ez ê romana, romanê ke ma vajî bîyê klasîk, ez ê romana biwanî, teorîya romanî biwanî û ziwan zî zaf baş bizanî, dereceyê edîban de ziwanê xwu baş bizanî, ez hema rûşî yew roman binusnî ke şar vaco, eh, wele eno roman o û biwano, tekrar biwano, tekrar biwano. Axir eno çi program de zî o qeyde yo. Yanî eger ez yew konferans bidî, ez o konferans de ez verê cû 9-10 rey ez kîye de xwu hazir kena, amade kena. Eger di kesî zî bîyê mi goşdarî bikerê, mi temaşe bikerê, tenya di kesî, semedê xatirê ê di kesa kî ez gere înan cidî bivînî. Eger ez wendoxanê xwu cidî nêgîrî, eger ez temaşekerdoxanê xwu cidî nêgîrî, ê zî kî mi cidî nêkenê, goşdarîya mi nêkenê. Eger ez ziwanê xwu, fesahetê xwu, belaxetê xwu, xîtabetê xwu ez weş nêkî, şar hîç mi goşdarî nêkeno. Mecbur nîyo mi goşdarî bikero. Mecbur nîyo kîtabanê biwano. Sek mi va mecbur nîyo kirmancî qisey zî bikero. Çunkî îhtîyac nîya êdî. Xulasa ez tamam bikerî, yanî gereke her kes hendaba xwu de, cayê xwu de xwu mesûl bivîno û metodanê xwu, yanî ma vaj taktîkê xwu, stratejîyê ma ena wa. Stratejîyê ma çi ya? Ciwînayîşê ziwanê ma. Dewletê ma çinê bo zî qedê bo ma ziwanê xwu, kulturê xwu, nasnameyê xwu ma saz bikîme, xurt bikîme, bidîme ciwînayîş. Ha, taktîkê ci çik ê? Merdim eşkeno her çî ra îfade bikero, îstîfade bikero. Mesela ma vajî înternet vecîyo, aha ez tu ma, tu Ewropa de, ez a tîya, tîya Diyarbekir de ma pîya qisey kenîme, ma xîtabê şarê xwu kenîme, ma eno çî ra, eno wasita ra ma îstîfade kenîme. Feqet bi nîyeto pak, bi nîyeto xas, bi nîyeto masum, masumîyetê xwu vinî nêkero, xwu her kes mesûl o ku keso zanaye xwu kurdan rê bikero rol model. Rol modelê ma çinî bîyê. Ma kesê ku ma, mesela pîlê ma, ma ewnîyenê fotografê îne ê ke estê, kindir ho qirike de aliqnaye. Yanî fotografê îne bîle, dagirkeran tenya fotografê ku îdam kerdî, ê fotografî serwîs kerdê ma rê. Nêverda yew pîlê ma ke qirewate ha mil de, ma vaj ho ronişte, xwu ra bawer, weş nişto ro qisey keno, o qeyde bimojno ma. Temamê lîderê ma, pîlê ma girotê ma vaj ewk kerdê. Îdam de musnayê ma, nîşanê ma de. Welatê ma, ma vaj rindekî welatê ma esto, hende eserê entîkê welatê ma de estê. Nê, îlla hem ana rayê îne, ana çî xirab nîşan danê. Fîlmanê xwu de kurda xirab nîşan, sey kiro nîşan danê, sey dewij nîşan danê. nêzano nan boro, nêzano wurzo, nêzano xo tiraş bikero. Ama mamoste, mi qesa to be şekir birnê, naya ma be xo ci kenîme. Yanî eke ma xo ra hes mekime, kes ma ra hes nêkeno. Îşte ez vana ke gereke ma xo o çî ra ma xo bixelesnîme. Ti gere îmajê xo ti bi xo virazê. Ti îmajê xo nêvirazê, ti senî kena xo rol model? Eger yew îmajêko rindek ti nêdê xo, bi cuyayîşê xo, bi qiseykerdişê xo, bi nuştişê xo, bi heyatê xo, bi pakîtî xo, bi masumîyetê xo, ti xo miletê xo rê nêkerî rol model, xo rê bi xo ti nîbena rol model. Yanî çîyo mi waşt eno yo. Yanî tamam şar ma o qeyde nîşan dano. Tirkî vanê îşte Kürtten olsa evliya koyma avluya. Heqaret to keno. Ama ti heqeten xo bike ewliya ya. Heqeten xo bike ewliya. Yanî ez wazena ke vajî, Kurdî gereke her hetan ra xo temsîl bikerê. Yanî xo biresnê dereceyê temsîlîyetê miletê xo. Yanî her ferd o semed ra milîyetê merdimî, yanî ulus bilincî zemînê ziwanî ser o virazîyeno. Ma ziwanê xo îhmal kerdo, sîyasîyanê ma îhmal kerdo. Feqet edîbê ma zî bibîyê, dînamîkê ma yê sivîlî bibîyê. Gerek ma heqê îna kî teslîm bike, ma henekê xo bi roşinbîranê xo zî nêke îne ke, çunkî bi xeyretê roşinbîran eno ziwan eyro amo eno qeyde. Celadet Bedirxan eger Hawar nêvetêne, eger Celadet Bedirxan Ronayî de, kovara Ronayî nêvetêne, ma vace Elfaba Kurdî kî nêvetêne. Rojnameyê Kurdistanî nêvetêne, ma vac alfabeyê ma ma rê durust nêkerde, ya zî ma vac Ehmedê Xasî kitab nênuştêne. Ma belkî ma eyro o nêşkê ma qisey zî bikîme. Qesey zî bikîme. Ma zaf çî dêndarê înanî me, ma zaf çî dêndarê înanî me. Ez çîyê de bîn wazena mamoste to ra pers kirîne, na ma zafîne de esta. Wexto ke ma dest danîme piro, wexto ke ma wazenîme zonê xo bimuşîme, binuşnîme û qesî kime, ma dîrek tirkî fikrînîme, kurdî wazenîme ke binuşnîme û qesî kime. Aca de zaf xeletîye de pîle ma kenîme. Ma se bikime kî na xeletîye ra xo raxelesnîme? Yanî ma na se bidime? Behs ke esas. Mi binê behs ke, mi va ke gerek ma, yanî goş bide zanayanê xo. Ê ke ziwan ra fam kenê, ziwanê ma, redakterê ma akerde bi. Yanî yewî ziwanê mi, cumleyê mi raşt ke, gerek ez muteşekkir bî. Ez vacî ez spas kena, kê to awan bo, to ena cumleyê mi raşt ke. Yan kî to eno çî musna min, ez ziwanê xo mi raşt ke. Çunkî ez kewta binê tesîrê asîmîlasyonî, ez tirkî fikirîyena, kirdî qisey kena, kirmancî qisey kena, ziwanê mi xelet o, ez nêzana qisey bikerî. Gerek ma o qeyde bikîme. Didi, mi va ke gerek ma biwanîme. Ma û ma monolog bikerê, monolog. Ma xo sere de ma çî xo ma tekrar tekrar bifikirîme. Ez program virazî, ez vana ke îşte jenerîkê xo, ma vaj destpêkê xo, persa, mesela nimûne ez vana. Eger ez bidî, ez o konferansê xo verê cû serê xo de ez gereke top bikerî, yan spontane nêşî uca sey dewijan hema çi ame vîrê min elel usul ez nêdî pero. Yan zî ez yew roman binusnî, yan zî yew hîkaye binusnî, yan zî yew fîlm virazî. Ez çi kena bikerî, gerek ez îlmê ci bimusnî, xo amade bikerî, hema ê karî bikerî. Yanî ma eger ziwan ma raşt bişuxulnî, tesîrê xo pozîtîf beno. Eger ma yew eser ma baş biyarê meydan, tesîrê xo pozîtîf keno. Feqet yew eserêko anê elel usul, hema dewişkî ma xo rê pero de sey dewijane ma xo rê viraze, ê açay şar vano en çi yo? Yanî vano karê kurdan zaten karêko baş nîyo. Ya ez xo rê Orhan Pamuk biwanî daha weş o. Mêrik îşte Nobel xelatê Nobelî girotan, za o bîn ez fîlmê tirkî, çi zana filan fîlm temaşe bikerî hîna weş o, zewq gêna. Yanî gerek ma dînamîkê kurdan, yanî ma vaj ê ku roşnbîr ê, ê ku huner ew kenê, yan ki ê ku kelame bîle vacenê, mesela tu rê yeno vîrê min, wexto ku ma qisey kenê yeno vîrê min, yew çêneka Fransız a, nameye mi kerd xo vîra de. Nika çêneke kelamanê, lawikanê kurmancî zazakî vana. Şiya Dêrsim, mi nameye kerd xo vîra ya. Tembur cenena, çî cenena. Hema wexto ku kurdî deyran vana, ti vana qey kurd a. Çunkî hende bala xo dawo fonetîkî ser. Ama ti ewnênî yew dêrsimij vano, yew nêza diyarbekirij vano, ti vanê qey yew turîst amo zazakî ya zî kurmancî deyre vano. Yanî ziwanê xo ra kudê dûrî bi cidîyet nêvanê. O semed ra ez wazena ki vacî ma çi kar kenîme bikîm, ma kalîte, bi kalîte bikim. Ma goş bidîme kalîte, Ma xo perwerde bikin, ma xo aver bidin. Peki mamoste, to naye ra vana çi? Mesela nika to nimûne de da, to va ke cênika Fransizce ke, Fransizê ke amê welatê ma ke zonê ma kilamî vatî. Peki na ci bala to nêante? Yanî nîya to vana belkî wow, felan kes amo zonê ma kilaman vano. Ama ewro zu Fransız kî, eger ki zu Amerîka, zu Holandî, zu Almanî nî qesey ke Lezgîn qesî kerdê, aca milet wow, bêrê hele Alman çi qesî keno. Ama ewro roştbîrênê de mi, mamoste de zey to, nuştoxê zey to ke qesî kerd, tamam, to, ez naye zaf bawer kena ke zaf kesî çî, zaf goşdarîya to kenê, zaf çî zanê. Ama ma rê zaf nîya qaytê mamoste de ma nîyanên esto, kurd esto, serê zonê ma çîyê nîyanên kerdê, ma aye zaf nîya wow nêkenîme. Yanî gorê to sebebê naye çi yo, ma qey hande xo ra hes nêkenîme? O sebebê xo estê tabî. Sebebê xo mileto bêdewlet, ziwanî ki, ziwanê ci bêqîmet o, heyatê ci bêqîmet o. Yew kurd bîyo kiştiş û yew ma vacî miletê serdestî ra bîyo kiştiş, o ma vacî o daha qîmetin o. Yanî dejê to, derdê to, çî to pêro bêqîmet ê. Çunkî dewletê to çin ya. Ez ê fam kena, feqet roşinbîr, yanî me vac ez eger bi o çim ez nîşkena banî miletê xo ra, çira miletê mi wexto ku ez çi vana goşdarî mi gere bikero, gere heme çî min raşt bivîno, o qeyde yew derdê mi çinik o. Yanî gereke çinê bo ama gereke merdim kam çi kar keno wa bikero, gereke bi cidîyet bikero, xo perwerde bikero, xo aver bibero. To gama bîne wexto ku ez daya şinasnayîşî to yew çî va, ez wazena ê kî raşt bikîme. Emrê mi bi 50, hema ez şiya lîse de mi qeydê xo viraşt. Mi unîversîte wanit bî, wellahî mi. Henî yanî na daha cî gorê mi qîmet a. Spas. Seba ke ez raşt bikerî mi va yanî. Spas kena. Spas kena. Ortaokul 84 de falan, 83 de falan ez vana qey mi girot teber ra. Ama ez nêşkawa êdî dewam bikerî. Kîye bibi, domanî bibî. Yanî ez xo rê, ez yew karo sîgortalî de nêşuxulîyawa. Ez xo rê tim, yanî min nanê xo bi destê xo, mi bi înşaata de şuxulîya, ma bi destê xo qezenc kerdo. Feqet emrê mi bi 50, mi domanê xo dey wendiş, êdî mi va, tabî kî mi xo rê tim wendêne, mi kitabî wendêne, ez şiya lîse de qeydê xo viraşte û mîyanê hewt serra de hem lîse hem unîversîte beşê ziwanî, ziwan û edebîyatî mi wend qedîna. Baş bi yanî mi îstîfade kerd, yanî wendiş baş o, merdim biwano. Tabî kî her çî dîploma nîya. Şert nîyo ke dîploma bibo. Feqet hanî gereke merdim wendiş zî ez qic nêvînena, basît nêvînena, yanî küçümseme vanê, ez wendiş küçümseme nêkena. Feqet wendiş her çî zî nîyo. Ama gere merdim bizano senî waneno. Zerrê to de bibo, to çi wend, aye ebe famkerdene wendiş. Tabî kî. Sey wendoxî biwano, neke sey wendekarî. Wendekar, ma vaj, seba ke sinif derbas bikerê wanenê, ama wendox seba ke uca ra îlim bigêro, zanayîş bigêro, bizano ke o çî çira amo nuştişî, se vano, binê ê de çi esto, derdê ê de Mamoste, ma ameyme, her çî seke to zana, zu sarê xo esto, zu peynîya xo esta, ma ameyme peynîya programî, ez qesê to peyên bigêrînî. Ma programê xo yavaş yavaş qapan kenîme. Ez naca de goşdaran ra cî vana, ez hîna yaqê to ra nêvirdana. Ez hîna defî de bîn wazena kî serê na babat de ma defî de bîn berdewam bikime. Çimkî zaf çî estê, ma to ra zaf çîyan wazenîme biheşîme. Ewro ma ham de şikînme ca ci dime. Qesa to a peyêne çi ya? Ez spas kena. Ez soz nêdî, hanî qismet, belkî ma reyna kî ma bî nî, ez nêzana se beno meşte bîro. Feqet hanî heta ke destê mi ra bîyo, ez çîyo ku zana, yanî ana spontane qisey kena, çîyo ku ez eşkena vacî ez vana, yew îdîayêk min a cidî çin ya. Û semedê ma vac enê programê to, viraştişê programî, xeyretê to, xeyretkerdişê to zî ez to tebrîk kena. Spas kena. Û her çî kesê ku ma goştarenê ke ez îna rê vana ziwanê xo qisey bikerê, çunkî ziwanê merdimî kesayetîya merdimî yo, mîlîyetê merdimî yo, şerefê merdimî yo, nasnameyê merdimî yo. Qey ma ziwanê xo terk bikîme? Ha dewletê ma çin ya, wa çinê bo kî, ancî ma ziwanê xo qisey bikîme. Û ez to rê zaf spas kena, eger ma derg kerd kî ti qusurê mi. Rica kena, rica kena. Ez jî to ra zaf zaf spas kena. Bimane weşîye de, heyano de reyî de bîn. Ez to rê, zaten to serkewte, mi na luzum nêkena, ma vacime. Ez ancîna xebatê to de to rê serkewtene wazena. Bimene weşîye de mamoste. Heyano reyî de bîn. Çimanê mi ser. Temaşevanê Xela TV, ma ameyme peynîya bernameyê xo yê peyêne. Ez sima rê zaf zaf spas kena, şima goşdarîya ma kerda, bimanê weşîye de, heyan de rê de bîn.